واجعلنا من الذين يهدون بالحق وبه يعدلون ووفقنا يا أرحم الراحمين لما تحب جل شأنك وترضى وأنت ولي ذلك والقادر عليه ومولاه. أرى مسيب جلد باو يسجل من الله سبحانه وتعالى oɗo lanɗo yurmeteɗo lanɗo detejo lanɗo jomirawo yurmede molanade e moƴƴereji yaaji ɗi e nemaji mawnuɗi ɗi kanko allahu tabaraka wa ta'ala o hibbi e jiyaɓe makko ɓen waɗi kanko subhanahu wa ta'ala o wi en fama bikum min ni'matin fa min allah kala manko woni e mon e nema ande koko immorika allahu subhanahu wa ta'ala o wi wa atakum min kulli ma sa'altumuhu kanko allahu tabaraka wa ta'ala himo okki on kala manko gurdam monɗal landi ko tawata o wawa wurde ɓawo mum o wi en wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha si tawi hawri on daranike limugol nemaji ɗi allahu tabaraka wa ta'ala waɗani on ɗin o wawataɗi moftude ɗi fof majje areɗen toromo kanko allahu tabaraka wa ta'ala yo waɗi en ɓen jiyaɓe makko yettayɓe nemaji makko ɗin si yeɗi nemaji makko mawnuɗi wawu duumade e hoore men waɗi karmokoɓe ɓe maati fa bishukri tazdadu ni'am wa bishukri tadumu ni'am ɓe maati ko sabu yettugol allahu tabaraka wa ta'ala nemaji makko ɗi woni ko duumorta ko ɗum kadi woni ko watta ha nemaji ɗin ɓeyɗo karmokojo yimowogo o wi in kunta fi ni'matin far'aha fa inna alma'asi tuzulu ni'am فاحفظ عليها بشكر الإله فإن الإله شديد النقم وي أن نحن عند ستي هوري على تك أمام الله تبارك وتعالى نيما هرا يوكل مؤيا عينا أودو نيماريناو فإن المعاصي تزيل النعم عنده يدقل الله تبارك وتعالى كإسيد النعمات مقدم فاحفظ عليها بشكر الإله o wi renoroɗa e hoore ɗiɗo nemaji yettugol oɗo reweteɗo tedduɗo anda wonde fa inna al ilaha shadidu niqam kanko allahu tabaraka wa ta'ala reweteɗo on ko o tiiɗuɗo ko innete lette kon aɗa ɓawa yettude oɗo allahu subhanahu wa ta'ala e en duwanade nelaɗo on muhammadin sallllahu alayhi wa alihi wa sallam eɗen sahabaɓe maɓɓe e kala on neɗɗo artuɗo ɓawo maɓɓe no wakkilo ñentingol sunna maɓɓe on ha dargal daro haray wona mawɓe men ɓen ɓe makirani en ɗo ni insha arrahmani tabaraka wa ta'ala bi'awnihi wa bimannihi wa bikaramihi wa bitawfiqih yewtere nden nden no yowi to e fiko innete shurutu sihhati hijabi almar'ati almuslima bimana sartiji wonayɗi ɗin ha yo sellu ɓornatewi suddiɗo julɗo on ka nder islam waɗi noon si tawi wiyama shurut eɓen andi karmokoɓe ɓe maati sharti no mari qa'ida molanaɗo ulamaul usul ɓe maati qa'ida shart ko ida fasada shartu fasada almashrutu alayhi qa'ida makko on ko si tawi hawri sharti on boni haray ko shartina e hoore mum kon boni bimana ɗiɗi wonde limude e shartiji ɗin ka fi hijabu suddiɗo julɗo on si tawi hawri o timmini shartiji ɗin ɗi fof ha heddike goto fes e majji haray kanko suddiɗo yo andu fal hijabu la yusamma hijaban inda allah haray hijabu mo o waɗi o wiyatake hijabu ka allahu tabaraka wa ta'ala kola budda ɗiɗo shartiji ɗi fof majji ɗi timma e hoore hijabu mo o ɓorni on si tawi hawri hijabu makko on noddete ka allahu tabaraka wa ta'ala wonde ko hijabu timmuɗo on noon hiɗen andi si en jonnay misal fiyo laabu moƴƴa e yilɗiɗoto hakkude julde nden kañuma e salligi on eɗen andi ulama'ul fiqh ɓe maati wonne alwudu'u ko shartun min shuruti sihhati salah bimana salligagol ngol ko sharti goo jiyaɗo e shartiji sellugol julde nden ma wiyen attahara shartun min shuruti sihhati salah laɓɓintinagol ngol ko sharti jiyaɗo e shartiji sellugol julde nden si tawi hawri neɗɗanke on o juuli o salligaki maɗum o juuli o laɓɓintinaki goto kala men no andi fa salatu la tusamma salatan fa innama hiya batila julde nde o juuli men nde noddatake julde haray ko julde mere fa hakada ko ni woniri kadi suddiɗo on si tawi hawri ɗiɗo hijabuji makko ɗi yowodirali e ɗiɗo shartiji ɗi limeten ɗo ɗi fof majji si tawi wi'uɗen o addi ɗi fof ha heddike gotum pet haray yo andu fal hijabu la yusamma hijaba
hijabu makko o wona hijabu mo Allahu tabaraka wa ta'ala noddi on ka makko non. eɗen anndi ko waɗi noon iblisa alayhi la'ana himo ara o majjina yimɓe ɓen ɓe golla golleji goo ɓe sikka wonde wonde hattinde moƴƴingol. ko waɗi noon hannde si tawi gooto kala e men yiltitike o ndaari o zaman mo wuuruɗen ɗo la siyaman nde saare nde wonɗen ɗo hannde o ndaari ɓornateeri ɓeeɗo suddiiɓe tigi e hoore maɓɓe hara wona suddiiɓe ɓe tawata ko ɓooyiɓe ɓen bal ko suddiiɓe ɓe tawata ɓen ɗon no nodditi wonde ko hijabu woni ko ɓe ɓorni. si tawi neɗɗo ndaariɓe min al qadami ila ra'si gila ka teppere haa ka hoore a taway wallahi alhaali maɓɓe on no yirmi moƴƴa. ko waɗi noon si a ndaariɓe a ndaari dinni ɗin a taway baynahuma bu'da al mashriqayni hakkunde maɓɓe kamɓe e bindi ɗin ko hakkunde funnaange e hirnaange. to waɗi sen ndaari ɗum ɗo en tawa eno mari asbab wa imma jahlan wa imma takasulan wa tasahulan wa imma inada ko gootele ɗiɗo piiji tati. ko imma suddiɗo on no majja chartiji ɓornateeri tenci makko ɗin tigi e hoore makko kanko suddiɗo on ma ɗum hara himo anndidi ko weltindagol tun ma ɗum hara kanko suddiɗo on himo anndi wona weltindaare ko ƴaggere kañumma e sandalɗugol e hoore sharia on ko gootele ɗiɗo piiji woni fawde suddiɓe ɓen ɓornagol ɗi hijabuji ɗi timma hannde. si tawile en ndaari ɗiɗo piiji tatinnon en taway la hayra fi shay'in minha wala fa'ida moƴƴere ala hay e gooto e majji nafoore ala. ko waɗi si tawi ko jahlu woni kanko suddiɗo on ko warri hara yo waaw faamude wonde kanko suddiɗo on ñande darngal o heɓoy tanganto. ko waɗi allahu tabaraka wa ta'ala ko wi'en fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki halla yas'alu ida kanu la ya'lamun ɓe maaki inna shifa'a alghiyyi ko assu'al. karamo koɓe ɓen ɓe maaki alwajibu ala aljahili ko assu'al. fa idan si tawi goɗɗo no majja sharia dina o ronki ɗaɓɓitude o faama ɗum ɗon haray yo anndu muskila makko on no mawli moƴƴa ñande dalngal o heɓoy tanganto himo wuuri hakkunde karamokoɓe ɓen. ko ɗum annabi Musa makuno a'udu billahi an akuna min aljahilin ɓe maaki min miɗo moono allahu tabaraka wa ta'ala nde mi jeyete e zumra yimɓe majjuɓe ɓen. ko waɗi noon aljuhal la hayra fihim wala fa'ida fa mawtuhum hayrun min hayatihim. yimɓe majjuɓe ɓen kamɓe moƴƴere ala e maɓɓe nafoore ala e maɓɓe mayde maɓɓe nden ɓuri moƴƴude e ɗi gurdam maɓɓe nen. si tawile hawri ko takasulan wa tasahulan weltindagol tum fawi suddiɗo on angal timmingol oɗo hijabu makko mo allahu tabaraka wa ta'ala ñowanimo ka sengo dow asama uji jeɗɗi dow ton kanko suddiɗo on o weltindike ɗum ɗo o wallini yo anndu mo mari muskila mo walanaɗo. elaɗo alayhi salatu wassalam ɓe makanino e wonde kamɓe no jiya e duwaji maɓɓe ɗin allahumma inni a'udu bika min alkasal allahu min miɗo mooloma de ko innete weltindare kon. waɗi si tawi suddiɗon hana weltindare. si tawile hawri kadi ko inada ko ƴaggere himo anndi ha moƴƴi jaf ko salare makko e mawnintinare makko foyimo angal timmingol oɗo hijabu makko allahu tabaraka wa ta'ala inunoen kalla innahu an ayatina anida sa urhiquhu sa'uda. kanko allahu tabaraka wa ta'ala o wi oɗo neɗɗo dey kanko ɗeɗo ayaji amen koɗe sappanimo kon koɗe ɓe tindinimo e koɗe yamirimo kon himo ƴaggi e hoore majje himo sali himo sandalɗi kanko tabaraka wa ta'ala o wi min kadi mi fawoyaymo lette molanaɗe ta ko ƴawgol. ko waɗi si tawi awri suddiɓe ɓen no hani yiltitaɗe ɓe janga ɓe fama chartiji ndiɗo ɓarnoteeri maɓɓe siwata ɓe golluɗo ɓe sikka hiɓe moƴƴinde. en andi allahu tabaraka wa ta'ala wiuno qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. o wi ene on accata min tindina on ko homɓe ɓuri perdude ko homɓe ɓuri majjude golleji ka gurdan aduna ɗo ko ɓe yimɓe ɓe tawata hiɓe naati hiɓe gollude golle tawa ɗe walaaki e hoore sharia allahu tabaraka wa ta'ala on ka qur'ana wona ka sunna nelaɗo muhammadin sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. kanko tabaraka wa ta'ala o wi wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. ko ɓuri no yurmude ko fof hiɓe e nden ɗon majjere hara hiɓe sikkude wonde hiɓe moƴƴude golle tawa ɓe hatti e bonninde. sa ndaari hannde suddiɓe ɓen ɓurɓe ɗuɗude e maɓɓe si a landike ɓe hiɓe sikkude wonde hiɓe buumi hiɓe suumi hiɓe surri ɓalli maɓɓe ɗin ko allahu tabaraka wa ta'ala noddi ɓe kon hiɓe timmini tawa ko iblisa ari no cuɗani ɓe ɗum ɗon hiɓe ɗetti.
ودي كانكو إبليس وقدنا أين فبما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيما إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك منهم الغاوون. بمعنى كانكو إبليس وداري وفوتي الله تبارك وتعالى أولي سبو كوكو مجين دالان دو عن الله سبو كوكوني راغول لي عندكم ردي دالان إتو دالان يومين ما دفت بوغي دالان يتكر ما عن الله تبارك وتعالى من كدي ميتودا نايدي آدم بنك هوري ليدي كلا كومي عندي هدا آرميني مي أدى مي لبنا نبي كلا كومي عندي نوكاني كشريا مي أدى رندو مي فتنا يوسو مكة من مجينا ببقو مكة كد سيوانا جيا بما بتواسا بندون كو لحنا بي دون الله تبارك وتعالى لي فدوني لاول غول شاتا من مي فرتينغول مي والي مي هانغول سيوي جيا بي أم بي لحني بي ميسوني بن بندون أي بسادو لي مكة سيوانا كلا أون نتو دارو لكو فالا داتو بمعنى إلا أولون كرمو كوبي تفسير بالدماتي استثناء واستثناء منقطع بمعنى إلا ولكن قوني تنون من اتبعك منهم الغاوون بمعنى كلا أن جوكو دما إمكده بندون بتاتا فمجيو بين كودن دووني كواواتا نعوده أما جيا بأموئي بدارتي بين بندون واواتا بويني دنا بابي جهنم ودي ستاري هوري كدن هاني وطن بحكل الله تجي وئي ولقد زين لهم الشيطان أعمالهم بمعنى الشيطان أريدنك أتدني لقل لجي مقدنها مؤجف ودارك أولادنني لقل لجي مقدنها بسكي ديرو وإيوني حتر لقل لجي مؤجف وصدهم عن السبيل تنكو إبليسا وداري وكالبة يهور هنك كربها وتاييت بلاونغل ودي ستري هوري قوتو كلمة يوطن حكل يرتونون كم بسود ديرو بيلتي تو بدأت بأن ديدو بني بأن ko hollu woni ɗiɗo shartiji ɗi ɓornateri maɓɓe ɗo fiyo ɓe daro ɓe timmina ɗum ɗo an taqula nafsu yawma alqiyamati ya hasrata ala ma farrattu fi jannillah fi wata wonki hay goto e maɓɓe aro ñande darngal daro tela hoore mum ninsa ko tawata o weltindino ɗaɓɓitali ko hollu woni ko allahu tabaraka wa taala yamirnomo koye o waɗi nde gandi wonne أصل نتبنك الله تبارك وتعالى ودن كو إنته الحياء والستر بمعنى كو حرصة كان يمعيسو مغل نتبنك كان كو أصل مكو كو حرصو غل كان يمعيسو رغل كلا نتبن ويدا حرصة ما كلا نتبن ويدا كو يرتيدو عنده هاري أقوري أصل مكو أو أريك إبليس عليه اللعنة فعلانو وأن الله تبارك وتعالى نتمدن ينو وأن يم من كان يمعي بابا منك على الجنة woni yumma men hawa e baba men adama ka aljanna ɗon ɗo allahu tabaraka wa taala wotnoɓe ka nder aljanna toon o honniɓe e nder galleji heddinaɗi nema kanko allahu tabaraka wa taala o wi adama inna laka alla tajua fiha wala taara wa annaka la tazma'u fiha wala tadha o wi an adama hiɗa wuuri ɗo nokku mo tawata ka wonɗa ɗo a weelatake ka wonɗa ɗo kadi a holata ka wonɗa ɗo an adama aɗon ɗatake ka wonɗa ɗo a tampata a lakkatake hay e hunde koye nder newende e nematu woni ko wonɗa kono nde iblisa alayhi lana eɓɓuno konnagol ɓe o wona saabu ha ɓe yalta nder toon allahu wi fa waswasa ilayhi cheytan kanko iblisa o ariki tan o sowontini adama alayhi salatu wassalam qala ya adam hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yablah o wi ene adama accetami tindinama leggal ngal tawata si a ñaami ngal ɗon leggal a luttay ka nder aljannaji ɗo a heɓay laamu kadi ngu tawata ngu hiɗɗata e aya go o wi ma nahakuma rabbukuma an hadihi shajara illa an takuna malakayni aw takuna min alkhalidin o wi joomi mon haɗali on nde ñaamugol ngal ɗo leggal si wona si tuwata o wonu bimana hoɓɓe wi malaikaɓe ɗiɗo e si tuwata o wonu yimɓe ɓe tawata ko luttayɓe ka nder aljanna ɗo nde kanko iblisa alayhi lana o arno o cuɗani adama ha moƴƴi jas o cuɗani ɓe ha moƴƴi ko allahu tabaraka wa taala harminani ɓe kon adama alayhi salatu wassalam wonti maɓɓe kin fooli ɓe jokki ɗum ɗon ɓe meeɗoy leggal ngal allahu wi falamma daqa shajarata badat lahuma saw'atuhuma wa tafiqa yaksifani alayhima min waraqi aljanna
وعصى آدم ربه فغوى دون آدم يما حوا بميدون ولدنغال بمكينغال تنتي كو بورنينو كون دي موتي دي وي مابbe awraaji maɓɓe ɗin ɗi yaltiti ka yaafi hannde kadi nde tawata ko ɓe yimɓe hertayɓe ɓe yiɗa wonirde no malayika en haynooɓe awraaji ɗin ɓe dogi ɓe naatoyi e nder jardin ji aljanna on ɓe taƴa baafe ɗen kaaki ɗin ka aljanna toon ɓe sudda awraaji maɓɓe ɗin oɗo aya no holla e wonde al aslu fil insani ko alhaya'u wa sitr ɗi mana asli on daƴƴere nden ka neɗɗanke fof ko herta kañumma e surragol kono enen hannde ɓe ndaari muskila mo wuuruɗen e mum on en taway alhaali men on no yurmi moƴƴa waɗi noon hannde si tawi hawri a yalti e yaasi on fof makko a taway ɓornateeriji suddiiɓe ɓen e o yaasi mo wuuruɗen ɗo wawata yaltude e ɓornateeriji nooneji joyi ko imma suddiɗo on no waɗi ko innete al ura maahi mo waɗi ko innete attabarruj maahi mo waɗi ko innete assufour maahi mo waɗi ko innete anniqab maahi mo waɗi ko innete alhijabu shar'iyu ko gootel e ɗiɗo piiji joyi woni ko yaltota haynoɗa hannde suddiɓe ɓen no ɓorni ko waɗi noon si a ndaari alhaali mo wuuruɗen e mum on hannde a ndaari yimɓe ɓen ɓe fof maɓɓe a ndaari deftere allahu tabaraka wa ta'ala nden a ndaari sunna nelaaɗo alayhi salatu wassalam a ndaari hayatu salaf bimana salafiyankoɓɓen no wuurirno noon a taway enen hiɗe wuuri fi zamanil fitani bimana e nder zaman mo tata ko fitnaji molanaɗi e zamanu mo tata iblisa alayhi lana no heeɓi doole molanade e hoore yimɓe ɓen waɗi noon si a ndaari e ndi ɓornateri wiyetendi al ura bimana suddiɓe ɓen hara hiɓe ɓorti ha ɓe laaɓi pos ɓe ɓornaki hay e hunde goto kala e men hannde no andi ɗum ɗon himo teedi ko waɗi noon goto kala e men no yaltude no yiwde ɗum ɗon bimbi e tiitire jemma e ñalorma ko hunde nde tawata nde suuɗaki a fottay e suddiɓe jiwɓe tawa ko yaltuɓe e nder galleji alajjiɓe yaltuɓe e nder galleji hajjaɓe hoɓɓe no yalti e nder galleji almamiɓe hoɓɓe no yalti e nder galleji salliɓe tawa ɓeeɗo jiwɓe no ɓorni coñci dolo koye maɓɓe koye tawa ko ɓokkun gotum ma ɗum tawa ko ɓokkoye ɗiɗoy ma dolo koye goo tawa ala ɓoggol hara dolo kunku no ari no kooli ka dow enɗi ɗo ndaara hoɓɓe maɓɓe no ɓorni tawa ko sanke ɓe ɓorni wuddu ndu fof no ka kene hoɓɓe maɓɓe no waɗi pantalowoy seeru koy ɓe inna ɗum Jennifer Lopez ndaara koyɗo pantalowoy gokkoy ɓe noddira ko slim ndaara kiloti woy maɓɓe goo tawa kiloti on no seeri ɓe moƴƴa jipon woy taƴa koy ndaara ɓeeɗo suddiɓe ɓe fof maɓɓe lannoɗa tawa hoɓɓe no inne Mariam hoɓɓe no inne Fatima hoɓɓe no inne Khadija hoɓɓe no wiye Aisha lannoɗa ko honto ɓe iwi tawa ko min baytin min buyutil muslimin koye nder suudu jiyande e cuuɗi julɓe ɓen hiɗen anndi le suuɗaaki en nelaaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe makani en e hadise mo imamu muslim yaltini ka sahih maɓɓe min hadisi abi hurayrata radiyallahu anhu ɓe maaki sinfani min ummati min ahli nnari lam arahuma qawmun ma'ahum siyatun ka aznab albaqar yadribuna biha annas wa nisa'un kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا كمل الله عليه الصلاة والسلام بما تصفى جريد يمبه نجيا مفتي عن لن كو أرأي بنجتو ولك كمفتي عن بجيا كونو ممي أهلي بتو بأرأي من ينلبو بما تبنن كو يمبه بتوتا كو يمبه ييته كو يمبه بتوتا الجنة على هاجي مأتي فمات قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس ويمبه بكاتا إذا جبتي شبي دين شبي ما تنوي وبكي لي إذا جنة يسار من إذا فيها يمبه بن يتوني بدأت تساكو هذا توني ما هذا ونتوني بيالتي بجنة بساكي تو بفيها يمبه من قوتو كلا إمن تتالينو عندي كفتكم مو كلا إمن تيديك دون لوكوات دماتي نون دمو متاتك شاهد منهم كحديث دماتي ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأصنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها لا يوجد من مسيرة كذا وكذا بمعنى نساء دماتي كصنع بأرياء كاسيات عاريات ɓeeɗo suddiɓe ko marɓe conci moƴƴa si a naati e nder chambre gooto e maɓɓe a udditay armoire ji makko ɗin ndaara armoire mo 2 batan armoire mo 3 batan armoire mo 4 batan udditamo ndaara
من الأعلى إلى الأسفل جلا دو حالي سافونو هيوي كونتي uddita valise makko ɗen hoɓɓe atae no mari ɗiɗi hoɓɓe no mari tati hoɓɓe no mari joyi udditaɗe ɗo fof tawa ko conci kono ɗi conci ɗi o jogitiɗo fof hay concol gotol o wawata ɓornade o daro o juulana allahu tabaraka wa taala ko waɗi ɗiɗo conci ɗi wawanimo surrude a yaltay ɗo ka yaasi tawa jiwo no wuppi conci makko ɗin mo lili ɓoggol ngol ngol fof maggol himo weƴƴiti tande nende fof mayre ndaara tawa si tawi ko a debbo wagutu heewima toon a wawatamo wiwde luɓan oɗo mi daro mi juula kanko tigi o hoore makko o wawata suɓude ɗon goto pet o juula kasiyatu bimana ko ɗuɗuɓe conci moƴƴa kono ariyat ko yimɓe ɓe tata ko holɓe ko waɗi conci maɓɓe ɗin ɗi surrataɓe conci maɓɓe ɗin ɗi surrataɓe ɓe ndaari ibnu abdulbarri rahimahullahu tabaraka wa taala imamu suyuti no yaltini konngol maɓɓe ka tanwirul hawalif sharhu muwatta'i malik kamɓe ibnu abdulbarri ɓe maaki kasiyatun ariyat ay kasiyatun fil ismi ariyatun fil haqiqa bimana ka imɓe hiɓe jogiti kamɓe suddiɓe ɓen conci moƴƴa kono si tawi kaka tigi tigi sharia islamu hootuɗa a tawa sharia kañum no konti ɓeeɗo ala conci ko waɗi conci ɗin allahu tabaraka wa taala yuno en ya bani adama qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khayr kanko tabaraka wa taala o wi en ko conci kulol allahu ɗin ko ɗin ɗon woni conci moƴƴi ɗin wona conci ɗin fof ɓornete conci goono toon ɗi tawata ɗi ɓornatake ko waɗi so tindini en o wi wa libasu taqwa dhalika khayr ko conci kulol allahu ɗin woni conci moƴƴi ɗin kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat imana ɓeɗo suddiɓe ko suddiɓe ɓe tata ɓerɗe maɓɓe ɗen no ooñi imamu nawawi ɓe firiri ni ɓe maaki ko suddiɓe ɓe tata ɓerɗe maɓɓe no seri sharia islam tek hiɗe ooñi hiɗe ɗaɓɓita iblisa kañum may yimɓe mum e golleji iblis tawa kadi ma'ilat si a iwtiri ɓaawo maɓɓe kamɓe tigi hoore maɓɓe ɓe ooñete imana ko yimɓe ɓe tata wawata wondude e mum tawoya allahu tabaraka wa taala ñande darngal haraɗa hisi cheikh mouhammad aliyu shawkani kamɓe ɓe maaki ma'ilatun bimana si tawi hiɓe yaade harayɓe bungude hiɓe leeƴade ka laawol mumilatun konnguɗi maɓɓe nin kadi ko ooñinayɗi ko waɗi noon siɓe darike ɓe wowli si tawi ko a neɗɗo mo iblisa woni ka ɓernde mum a jiñanayde siɓe setti yeeso ma si tawi ko a ndaarowoɓe a jiñanayɓe siɓe ɓornike ɓe darike yeeso ma kam wowlaka bimana siɓe urnike ɓe feƴƴi yeeso ma kam wowlaka ɓe maaki ko ɗum ɗo innete ma'ilatun mumilat elaɗon ɓe maaki ru'usuhunna ka asnimatil buhtil ma'ila bimana koye maɓɓe ɗen no waywa ƴuugeere jelooba nde tota ko ƴuugeere ooñinde bimana si tawi en ndaari la siyaman fi hada zaman o zaman mo wuuruɗo nge mum ɗo tigi tigi gooto kala men no anndi ɗum ɗo wirnaaki mo kuwasirji sonnaaɓe ɓen hannde ƴettugol cukuli maɓɓe ɗin ma ɗetta mes ɓe mooɓa ɗum ɗon fof ɓe waɗa ka hakkunde tumbo hoore ka ɗuure ma ɗum ɗetta cukuli maɓɓe ɗin tigi moora addira dow ga ɓe noddira modde on ɓenna ko singleton gooto kala men no anndi ɗum ɗo wona ko suuɗiimo hannde ko ɗoɗi si ulama ɓe maaki cheikh usamin ɓe maaki ka deftere fatawa annisa ɓe maaki karamokoɓe ɓe maaki hay si tawi ko sukundu suddiɗo on tigi e hoore mum hara ko sukundu makko ndun aflan o ɗettindu fof mayru o mooɓindu ka hakkunde ɗuure makko ɗo foti o moorundu ma ɗum o tantundu o jubbi ka hakkunde hoore ɓe maaki haray mo naati e kamba mo nelaɗo alayhi salatu wassalam noddi ɗo waɗi si tawi ko muskila molanaɗo mo ɓe hani wattande hakkille ru'usuhunna ka asnimatil buhtil ma'ila nelaɗon maaki la yadkhulna aljannata ɓeɗo noon naatoyta aljanna dey wala yajidna rihaha ɓe heɓoyta kadi urgol aljanna ngol ɓe maaki wa inna rihaha la yujadu min masirati kada wa kada imana ulama'u lujna ɓe maaki wonde suddiɗo no hani anndude si tawi hawri kanko suddiɗon mo fenni ɗiɗo conci hara kanko suddiɗon mo dari o wi ko ɓorniɗon kon e conci wirtere no dagi o fenni conci ɗi sharia islam wi ko yo debbo buumo gila ka hoore ha ley hara futti yaltitaali e makko ɓe maaki on ɗon si maayi ko khalidatan mukalladatan fi nnar ko o luttoyowo ka yiite jahannama o luttine nder ton amma si tawi hawri o pennaɗi o sali wadde haray ka aduna ɗo ka hiya fasiqa koyo anndu ko o fasiqiijo naqisatan al iman bimana imanu makko on no ɗoyti
ka julɓe tigi tigiɓe ɓen noddeteɗo wona o yahowo ɗon o jaɓantake seedeyagal ka aduna ɗo. amma si o maayi aqidatu ahli sunnati wal jamaa kamɓe si tawi neɗɗo maayi himo faggiti bakkatu mawɗo aray fa huwa tahta machiatillah in sha'a azaba wa in sha'a gafara lah. si allahu no faala lettoyemo si allahu no faala yafanoytomo. hono no hani waktude hakkil moƴƴa yimɓe ɓe yiltito ɓe yiya ndiɗo ɓornateni hande tawa mo kala no jooɗi no renti ɗum ɗo buy no renti ɗum ɗo tawa ko bandiraɓe maɓɓe, hoɓɓe tawa ko sonnaɓe mum, hoɓɓe tawa ko ɓiɓɓe mum, hoɓɓe tawa ko neniraɓe mum, tawa alaɓe haɗude ndiɗo ɓornateri ko muskila mo tata goto kala men no hani darade. ɓe gandi karmo koɓe ɓe maati wonde addawatu l islamia ko fardu kifaya. cheikh bun bas ɓe maati la fi hada zaman wa fi hada zaman faddawatu l islamia fardu aynin bimana si wiyama noddangol islamu ko fardu kifaya hoɓɓe si immike yoni ɓe matina o zaman mo wuruɗen ɗo oɗo kam noddangol islam mo kala e men no waɗɗi ɗum kala ka yaruɗa yuuɗa bone haray koye andu no waɗɗima wonde ya wayno on bone ɗo oɗo ko noon e ɓornateri ndi sonnaɓɓe woni ɓornade. noon e ɗimmo o woni attabarruj bimana peññingol cuɗari mum ndin won noon karmo koɓe ɓen maati ko innete attabarruj wona cheikh ibne bas ɓe waɗi deftere no inne attabarruju wa khataruhu ɓe maati attabarruj ko izharu lmar'ati zinatiha koyo suddiɗo on daro o feññina cuɗari makko ni wa mahasiniha e kala manko laba e makko ɓe maati kal onno inete kal ra'si walwajhi walsadr walunuq walzira wa nahwi dhalik. kamɓe cheikh ibne bas ɓe maati wona feññingol hoore makko nen ka yaasi ɗum ko tabarruj. feññingol yeeso makko ngon ka yaasi ɓe maati ko tabarruj. feññingol ɓernde makko nen ka yaasi ko tabarruj. feññingol sogone makko ɗen kañumma e gelenji makko ɗi e kala manko laba e makko kanko suddi ɗon koyo anndi ɗum ɗo ko tabarruji wiyete. ɓe nganndi noon allahu tabaraka wa taala ko wino ko waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati l ula. o wi ñiiɓe ka nder galleji mon wasa o yaltude si o yaltoy ko sharia noddiri on kon yaltiro wona ɓen majjuɓe aranɓe ɓe yaltirayno noon bimana wata on feññinir cuɗariji monɗin wona ɓen ɗon feññinirayno noon. ɓe ndaari hannde ko coñci honɗi nannditata ko ko inneti a tabarruj. no woodi ɗo yimɓe ɓe tawata ko juuɓe buy e juuɓe tiggiiɓe kamɓe si a ndaari alhaali maɓɓe on wona cheikh albani matir noon a ndaaray alhaali maɓɓe on si a landike ɓe ɓeynnama ko sufuru ɓe waɗi tawa ɓe hewtaali ɗon ko aynu tabarruj woni ko ɓe waɗi. ƴettugol ɗo coñcol ngol tawata ko baji ma ko basin ma ko goɗɗum e tiisiji nowa haa juuɗe ɗen arata kolli ga fayda ndefta kadi wudere nden naɓa haa ley ƴetta tigga on so kunni fawa hoore tawa ɗi coñci no jalba ɗo cheikh Hussein on no inete albani ɓe maati wonde ɗum ɗo ko tabarruji wiyete. ɓe nganndi noon hannde juuɓe buy si a landike ɓe si a ndaari ɓe a tawa hiɓe ɓornanima coñcol labangol taw wona ɗettalngol ma basin ɓe nama juuɗɗen no juuti ɓe ɗetta zippon on ma wudere nden ɓe naɓa haa ley ɓe lanna noon ɓe ɗetta tigga on tosokun tigga on kun tawata ko haaka ɓernde ko woni arde ma kun ara haaka juuɗe ɗo ɓe daro si a landike ɓe ɓe innama ko sufuru ɓe waɗi cheikh albani ɓe maati wata ɓe ɗaynito kamɓe ko aynu tabarruji woni ko ɓe waɗi konko ɓe waɗi ɗon ko tabarruji woni ko wiyete. kadi si nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maati hadis mo imam ahmad filli ittaɗo e fubalatu ibnu abd ɓe maati wonde nelaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe maati salasatu la tas'al anhum ɓe maati yimɓe tato no woodi wata lando fi maɓɓe. docteur ibrahima abou chadi ɓe maati li annahum min alhalikin ko waɗi ko yimɓe halkiɓe ko waɗi si nelaɗo maati ka lando fi maɓɓe. ɓe maati arano ko rajulun faraqa aljamaa wa asa imamahu famat ko neɗɗo fertuɗo e jama on o wawani wondude e julɓe ɓen kanko tun o yehi o tinci feere ka o wona o yeddi almamijo makko on o sorti ley makko o maayi ɓe maakita lando fi o ko halkiɗo. ɓe maati wa amatun aw abdun abaqa famat ma ɗum suddiɗo mo tata ko korɗo ma jiyaɗo doguɗo e pullo makko on o yehi o maayoyi tawi wona e newnande pullo makko o woni ko o yaltiri ɓe maati oɗo kadi ta lando fi makko ko waɗi noon ko jiyaɗo e halkiɗo. ɓe maati tammo on wamra'atun gaba anha zawjuha wa qad kafaha ma'una fatabarrajat ba'dahu ɓe maati e suddiɗo mo tata moodi makko accimo jonnimo dépense o fof ha woɗɗi o daro o ɓorno cenci cuɗaɗi
conci labinaaɗi hay si tawi mo suddi hoore makko nden kono conci makko ɗi neetunno laba o yaltini goɗɗum e ko laba e makko ɓe maaki oɗo yaltiri ni ɓaawo moodi makko ɓe maaki la tas'al anhum li annahum min alhalikin ko waɗi ko jiyaaɓe e halkiiɓe o waɗi si tawi suddiɓe ɓe no haani yeltitaade la siyaman ɓe juuɓe ɓe tata ko wonɓe ka lekkolji hannde ayiyeɓe ɓorno ɓe waɗanama badiji ɓe ñooɗunga moƴƴa jes ɓe lanna ɓe retta nden ɗon siggare ɓe hibba hoore ɗon landoɗaɓe ɓe wiyama menen kadi ɗum ɗo de ko sufour woni ko min waɗi hada la yusamma sufour ɗum wona sufour woni ko wiyete cheikh albani ɓe maki fa hada tabarrujun ɗum ɗo ko tabarruji woni ko wiyete ko roɗiti ɓe maki ka deftere maɓɓe ala aqidatu awalan law kanu yalamun ka mujallad ɗimmo ɓe maki alura والتبرج والسفور الذي نراه في بلاد المسلمين اليوم من أعمال شياطين الجن والإنس كما شيخ الباني بماكي حنة كوكو يتليريو بنقوري كان يما يكوكو بيوني يود تبرجوجي دي سفوروجي دي بيوني نجد بيكو سفور بيوني شيخ الباني ماكي من أعمال شياطين الجن والإنس دون فوكو قول لي شيطان وجيم بأجنني وداني صنع بالمهاني وكان لحكي لما أما نوني تاتي هبتيري دي وني السفور والنقاب والحجاب الشرعي يوتر دولو نكو يوتر ند توata ko la budde nde naatondira nokku ngotu wana yaltayne kono non ko mas'ala motata ko khilafiyya bayna al-ulama'i eden andi non karmo ko be maaki qalla min mas'alatin min masail ad-din illa wa fiha khilaf wa qalla aw laysa mimma fiha khilaf illa wa fiha rajiha be maaki no pandi mas'ala dina motawata luraka no pandi ma wuren ala mas'ala motawata ko mas'ala dina lurraɗo sinara no wodi ko jikki ko waɗi si tawi ɗen hani wattande hakkil puisque hoɓɓe e men no ɗetti qa'idaji wi'i wonne ikhtilafu l'ulama'i ko rahmatun lil umma woko nelaɗo on maati ɗum cheikh albani ɓe maati ɗum na hadise nelaɗo alayhi salatu wassalam daragol wiya si tawi hawri mofte ɗe lurri haray ɗum ɗon ko yurmede wonande mofte ɗe bi mana karmo kolɓe ɓen si lurri ko yurmede waɗi si ɓe maati hadise o ngo sella o ɓoraka e nelaɗo alayhi salatu wassalam karamo koɓe ɓen ɓe maati wonde si tawi hawri karamo koɓe ɓen waɗi lurral hakkunde maɓɓe neɗɗo on ko yo ɗaɓɓiti ko innete dalil on o jogi to waɗi noon fa nahnu ashabu dalilin fa dinuna hada dinu hatu burhanakum in kuntum sadiqin ɓe maati enen ko e yimɓe dalil kaɗo dina men ko addu dalil ma on si tawi ko gonga wolɗa ɓe gandi en yahudu e annasara toon no ɓe wowlnoɓe wowli allahu yaqul hatu burhanakum in kuntum sadiqin addanelan dalilji monɗin si tawi hawri ko gonga fa idan ida qala laka الإنسان شيئا من الدين أنت لا تعرف فاسأله عن البرهان بتوي نقدر على نما قلت كدينا عنده لم مدلل أو أدنما شيخ من دماكي تتبع رخص العلماء حرام فالواجب على الإنسان أن يدور مع الدليل دماكي درب اللي كرم قط اللري يا ياري دانو مؤي من كده ياري دانو مؤي دماكي دونو هرمي وناني دي إسلام نون نقدر نقول لا بتدليلون كوني نون وجوكا ولي شيخ سليمان التميمي بماكي من اجتمعت عنده الآراء كلها اجتمع عنده الشر كله بماكي كلا نقل متوتا وصوبي ودتي بهدن فو وماري كمكو أن كلا كرمكو دي وولي أدتي جوبي صدا أتفتا دي تقل دليل كو أوليكم بماكي بني يجي انفو موكو دي كما إمام ابن القيم الجوزية بماكي أن أقوال العلماء لا يحتج بها بل يحتج لها فنقل كرمكو دي هبالي جرجنقل وإيري دليل يوماتي كو يعندار اسكو وولي كن ثبتي كدفتر الله كانوا ثبتي كسنة نلالون في تاوي هوري كو وولي كن علالون أرى كو يجنتمو ولي نو وانا وحي جيبوتو إمكو كونغول كرمو كودي وانا دليل وينغول دقي تاني دليل ودي في تاوي هوري غوتو كلا من يواتل هكيلو هيديتو دليلو جيبيدو دي مبفو مكبه ودارا إني كو هونتو وني كو سلي كو يالتي كن كدفتر الله تبارك وتعالى إكو يالتي كن كسنة نلالو عليه الصلاة والسلام وصحابة بورنو امونكم تابعين بوري تابع التابعين كدوري امون كانكو نيدو غودي تودون دو وني دين اسلو كتا فنون إلى الله تبارك وتعالى كانكو سبحانه وتعالى ونجنا نرى عليه الصلاة والسلام قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم والله خبير بما يصنعون
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن إلى آخر الآية. دونك الله تبارك وتعالى وينلارو fewtu e gomɗinɓe ɓen ka mofte maɗo wiyana lamɓe side yaade yoɓe hippu gite maɓɓe ɗen hara ɓe jaɓali ndarude ko harmi. gomɗinɓe worɓe ɓen si tawi ɓe yaltika yaasi yoɓe uggin gite maɓɓe ɗen bi mana yo taw ɓe ndarata ko harmi kon fef wa yahfadu furujahum ɓe rena farjuji maɓɓe ɗen. ulamau tafsir ɓe maki sabab nuzul hadihi l aya ko woni sabu jippagol oɗo aya tedduɗo ko ñandegol sahabaɓe ɗiɗo sahabajo gorko e sahabajo suddiɗo no yalti oyano ka sera lawol ka sengo nano oyano ka sera lawol ka sengo ñaamo. kamɓe ɗiɗo ɓe ndariniri ndarɗe iblisa alayhi lana bugi giggol molanagol hakkunde maɓɓe e nder ko ɓe ndarindirta kon gorko on ala ndarde yeeso makko o ndaari sonnajo on ha o hewti nokku goo o booti maadi ndin kinal makko ngal barmi. kanko gorko on o wi wallahi mi fittataɗam ɗo ƴiijan ha mi tawoya nelaɗo alayhi salatu wassalam mi humpitaɓe alhaali an on. o ari o tawɓe kamɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam o humpitiɓe alhaali on ɓe maati ko heɓuɗa ɗo ko ɗum ɗo woni bimanan joddi bakkatu mo waɗɗa on ko ndaruɗa sonnajo on kon ko ɗum allahu subhanahu wa taala yettinanma ɗo o fusuma kinal ngal. on tuma allahu jippini o aya o inni qul lilmuminina wowlan gomɗinɓe worɓe ɓen yaguddu min absarihim yoɓe hippu gite maɓɓe ɗen wa yahfadu furujahum yoɓe reenu farjuji maɓɓe ɗen. alama go maati ay yahfadu furujahum ani nnadari ilayha yoɓe reenu farjuji maɓɓe ɗin fiwata gooto yi'uɗi hoɓɓe inni e yahfadu furujahum ani zina yoɓe reenu farjuji maɓɓe ɗin hara ɓe waɗani zina. imamul qurtubi de maki fa kullun murad ɗiɗo ɗi ɗin noon ko fandaɗe yahfadu furujahum ani nnadari ilayha wa aidan yahfadu furujahum ani zina to ɓe reenu farjuji maɓɓe ɗin hara goɗɗo yiyataɗi tas ɓe reenaɗi kadi hara ɗi watta zina ko ɗum ɗo woni ko fanda e ayo. kanko allahu o wii ko ɗum ɗon ɓuri ɓe moƴƴande ko ɗum ɓuri ɓe laaɓande ɗi mana ko ɗum laɓɓinantaɓe ɓerɗe maɓɓe ɗen laɓɓinana ɓe haqqille maɓɓe ɗen hara ɓe naatali e waɗoygol zina e yeddugol lamin allahu tabaraka wa taala wallahu kabirum bima yasnaun. o wi allahu on noon no humpiti dendanangal ko ɓe woni e gollude kon. o wi wa qul lilmuminati yagdudna min absarihinna wa yahfadna furujahunna wowlanan kadi rewɓe gonɗinɓe ɓen kamɓe kadi yoɓe hippu gite maɓɓe ɗen hara ɓe ndarali worɓe jananɓe ɓen kamɓe sonnaɓe ɓen kadi ɓe reena farjuji maɓɓe ɗin ta goɗɗo ndaruɗi yi'adi wata hay gooto kadi memuɗi sakko waɗiraɗi zina. kanko allahu tabaraka wa taala o wi wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha ko o waya woni muskila fop e fi hijabu e sufure niqab. wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha waɗi noon ulama uno mari piro mum ɓe piri oɗo piroji tati hoɓɓe go maaki wala yubdina zinatahunna illa ma mubbihat ɓeɗo tato oɗo sahabaji ɓe tabi'inaɓe ɗiɗo ɗo no jiya e piro maɓɓe oɗo aya ɓe wi'i wonde illa ma zahara minha bimana ko alwajhu walkaf ko yeeso ngon kañumma e newre jungo ngon. karmo koɓe goɓe maaki illa ma zahara minha si wona ko yaltitani hoore mum kon ayi bimana biduni qasdin wala ta'ammudin hara suddiɗo o fandaki o yaltini o tewaki. masalan si tawi mo diwde footewol o diwa footewol ngol koyngal makko ngal yaltita ɗum woni illa ma zahara minha. ma ɗum o yana goɗɗum ñorto e makko ma hennu ɗum ara ñorta ɓe maati ko ɗum ɗo woni ko innete illa ma zahara minha. hoɓɓe goo yaari illa ma zahara minha bimana ma la yumkinu iqfa'uhu ko kela ko tawata wawatane waɗe suuɗugol wona conci makko jilbabu makko on tigi mo waɗi hoore on kadi ko zina e hoore makko ko waɗi conci asli on fof conci bani adama ko zina. joni noon ma wawata suuɗude ɗum ɗon ko ɗum allahu tabaraka wa taala noddiri illa ma zahara minha. oɗo karmokoɓe ɓen bimana ulamau al a'immatu l arbaa ɓeɗo nayo a'immatu lmadahib l arbaa imamu abu hanifa e imamu malik imamu shafii imam ahmad ibne hambal ko ɗo woni koɓe lurri e fi ɗettugol suddiɗo on buuma ɓandu makko ɗum fof ma accitugol yeeso makko ngon e newe ɗen ɗiɗi.
oɗo imamu Shafi'i kamɓe imam Ahmad ibn Hanbal kamɓe ɓe deftitiro gonɓe maaki illa ma zahara minha biduni qasdin wala ta'ammudin bimana siwana ko yaltitani hoore mum kon ara suddiɗo on tewati o faanaaki yaltan hoore mum wona kanko yaltini ko yo buumu ɓanndu makko num ndu fof mayru imam Ahmad ibn Hanbal no jeeya e ko itta e maɓɓe ɓe maaki kullu shay'in min almar'ati awra hatta zufraha ɓe maaki suddiɗo o fof makko ko awra hay feɗango makko ngon ko awra ngo hana yaltude ke yaa woɓɓe goo wi'i wonde imamu Malik kañumma imam Abu Hanifata rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala kamɓe ɓe maaki wonde haray ko yeeso ngon e newe ɗen ɗiɗi woni ko wiyayo yaltiti ɗo oɗo ko Cheikh Mouhammad Aliyu Sabuni addiri oɗo khilafu ni ka deftere maɓɓe Rawa'ihul Bayan amma o karmo kojo tedduɗo Abu Zarrin al-Qalamuni waruɓe ɓen fa sirru ila Allah ɓe maaki ko selli kon tigi tigi imamu oɗo Malik imamu Shafi'i e imam Ahmad ibn Hanbal kamɓe ko ɓe yaari ko suddiɗo on o fof makko ko awra waɗi Cheikhul Islam Ibn Taymiyya tan waɗi deftere teddude ɓe maatile hijabul mar'ati almuslima wa libasuha fi salah no nder ton konngol ittangol e imamu Maliki ɓe maati kullu ma fi lmar'a wa kullu ma alayha awra hatta zufraha ɓe maati kala ko woni e suddiɗo e kala ko woni e makko yo anndu ko awra haa ka feɗango makko imamu Malik radiyallahu anhu ko waɗi si tawi hawri kamɓe ɓe maati wonde imamu Malik imamu Shafi'i imam Ahmad ibn Hanbal ko ɓe yaari ko suddiɗo o fof makko ko awra hay e hunde hana yaltude e makko oɗo Cheikh Usamin ɓe maaki si tawi noon noddama wonde suddiɗo ko awra o fof makko so hoɓɓe daroto inna o haray si tawi o fof ko awra ko piyonnumo yaltinanta yeeso ngon ka yaasiɗi mana simo juulude Cheikh Usamin ɓe maaki ɗen hani faamude si tawi menen min noddiri ɗum ɗo awra haray ko awra mo tata no waɗɗi suumugol yeeso worɓe jananɓe ɓen kono no yeeso makko ngon e neweɗen ɗiɗi si tawi gorko janano ala ɗon mo wawi juulude hara mo itti ɗum ɗo ɗum waɗi si tawi yimɓe ɓen no hani wattande hakkille masala o moƴƴat kamɓe Abu Zarrin al-Qalamuni ɓe maati ko selli kon fef ko Abu Hanifata tun kamɓe e talibaɓe maɓɓe goo woni ko yaari wonde suddiɗo yo accitu yeeso mum ngon kañumma e newe juuɗe ɗen ɗiɗi e nder karamokoɓe ɓen nayo ka masabuji kedduɗi e hoore ɗum kadi ɓen ɗon no yaari no wallini shartiji ɓe maati sharti arano on koyo taw suddiɗo on o watta ko laaɓa ka yeeso makko o watta ko laaɓa kadi ka junngo makko bi maana yo taw kanko suddiɗo on o watta kale o watta rouge à lèvre ay e hunde o tufata kinal makko ngal o watta jaɓe ka kolli makko o watta hurundare ɓe maati oɗo woni sharti arano on sharti ɗimmo on si o yaltina yeeso makko ngon koyo taw worɓe ɓen kalenji fof no iggini gitte mum ɗen hay gorko goto darata debbo janan oɗo woni muskila on fo hay gorko gooto ɓantata gite mum nde ndaara debbo janan jooni noon heno daliluji maɓɓe ɗin gooto kala e maɓɓe imam Abu Hanifa kamɓe daliluji maɓɓe ɗin fof koko ɓe addi oɗo aya wala yubdina zinatahunna illa ma dahara minha bimana kamɓe suddiɓe ɓe wata ɓe yaltintin cuɗaari maɓɓe min siwana ko yaltitani hoore mum kon ɓe maati tafsiru sahabiyi ko hujja sahabaje si tawi tafsiri tun haray ko hujja ko dalil Abdullahi ibn Abbas wonde no selli e maɓɓe ɓe maaki alwaju wal kaf ko yeeso ngon e newe juɗɗen ɗiɗi ɓe maaki tabi'inaɓe ɗiɗo kadi jokki ɗon Saïd ibn Jubayr e imamu Dahak ɓe maaki ko alwaju wal kaf ɓe maaki ɗum ɗo ko dalilu maɓɓe goo dalilu maɓɓe ɗimmo on ko hadis e mo Khalid ibn Duraytin itteyima Aisha radiyallahu anha mo imam Abu Dawud filli ka sunan maɓɓe wonde ñande goo Asma'u bintu Abi Bakrin radiyallahu anha ɓe arno ɓe naati ka nelaɗo alayhi salatu wassalam nelaɗo on tawi Asma'u no ɓorni coñcol ɗewnugol ɓe ɗuuri Asma ɓe maati ko ayyo Asma'u si tawi sonnade helli faama haray hana yaltude e makko siwana ɗum ɗo e ɗum ɗo ɓe sappi yeeso ngon kañumma e newe maɓɓe ɗen ɗiɗi ɓe maaki ɗum ɗo ko dalil maɓɓe dalilu maɓɓe tammo on wonde nelaɗo alayhi salatu wassalam e nder ko ɓe addi kon ka sharia maɓɓe fof suddiɗo on no daginana yo o yalti yeeso makko ngon e newe ɗen ɗiɗi simo juulude ɓe witi tawi hawri yeeso ngon e newe ɗen ɗiɗi ɗum ɗon kadi ko awra arano julde suddiɗo on sellata si o waɗi ɗum ko on noon no jeeya e min shuruti sihhati salah sitrul awra suuɗugol awra on kamɓe ko ɗiɗo no jeeya e daliluji maɓɓe ɓurɗi towde ɗum ɓeeɗa tato woni imamu Malik
كنما إمام الشافعي إمام أحمد بن حنبل لما توني كدليل جبيدار ديونا وودنا نقول دليل ما أرنون ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها درب ويا تفسير الصحابي حجة إنه مري بمعنى الشرط قول الصحابي حجة ناكر مقر بنفوسا جريل إمام أبو محمد ابن حزم صاحب المحلى كم بماتي ون قول الصحابي ليس بحجة قول الصحابة جوانا حجة بماتي سوانا الخلفاء الراشدون بيدانا يفت كرمكو بجول بون قول الصحابي كحجة قول الصحابة جو دليل ندلل نره بماتي نمر شرط جديد الله يخالف الكتاب والسنة وأن لا يخالفه صحابي آخر بوكو يتو كانكو صحابة جو قول ما قول لنداك قرآن السنة إذا هذا صحابة جو كان لنداك مو بماتي ابن عباس التفسير رمي عبد الله ابن مسعود النندي بالتفسير فهو أيضا صحابي جليل من كبار علماء الصحابة ono kadi ko sahabajo teddude jiyaade karmokoɓe sahaba ɓurɓe mawnude ɓen kono abdoullah ibne masud kamɓe ɓe maati illa ma zahara minha ɓe maati zina suddiɗo on ko ala qismayne ko zina zahira wa zina batina ko zina mo tawata no suuɗi ɗum ɗo wawata yiwde sinamodi makko woni ɓanndu makko min ndu fof mayru ɓe maati e zina zahira ko tawata ko conci makko ɗin mbimana jilbabu mo waɗi ɓawo on ɓe maati ko ɗum ɗo woni zinaji ɗin الله ونن ندري إلا ما ظهر منها كم ابن مسعود بماشي بمعنى زينة ظاهرة مكة وني جلباب مكة كيا يوني صحابة بدي دلوت ندري عبد الله بن عباس عبد الله بن مسعود إذا كرمكم بماشي إذن ندو قلوية قنقل ابن عباس نقول وني هجدو مكة كم إمام أبو داود بنداري كمجلد جيغابو تنغو فاز 58 كم إمام أبو داود بماشي وند حديث كو حديث ضعيف كو حديث لودو بين كبو في جديد كبو أرانونكم منقطع الإسناد كبو دمه وفيه رجل متروك في الأحاديث فأحاديثه كلها موضوعة عند علماء الحديث قوتنا عند سندهم أنهم حديث جمعكو دينكو ولين تيدي كرمكو بحديث كونو كتنو بماتي منقطع الإسناد أنتو هذا غرق ويتيدو خالد بن دريك دريدو لإيوان كانكو ونميري مع عائشة رضي الله عنها كانكو يوم عائشة بوري ذلك إذا عندي لحديث جابتاده إذا يقول من نميري كاري بوري ذلك يوم حديث قوالين تيرو إمام أبو داود بماتي دموندو قوتنا من سعيد بن بشير أنكو نحن متاتا كرمكو بحديث بفونو فتي واني حديث جمعكو دي يوالين وما يقول لي كري ko waɗi noon mo mari ella mo tawata hadis ji makko ɗi jaɓataake e maati ɗum ɗo yoni e wonde hadis on ko o da'if no anndale wonde almalumu lada al ulama annahu la yajuzu al istinbatu al ahkam alshar'iyya fi hadisin da'if karamo koɓe ɓen fof no fotti wonde hadise si lowi ñawore sharia matake e hoore makko ko yo wallini to e maati on ɗon hadis no lowi wallinen mo e maati wonde ɗin mum ɗum wona imam ibnul jawdi ko ɓe ruttiɓe tammol ɗum konngol maɓɓe wonde suddiɗo on si tawi hawri wonde yeeso makko ngon ko ngo hawra noon haray si o accingo ka yaasi o juuli julde nde jaɓatake ɓe maati hiɓen wawi famude hunde wotere allahu no wi yuridu llahu bikum lyusra wala yuridu bikum lusra yuridu llahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa alinsanu daifa wama jaala alaykum fi ddini min haraj bimana addini ko yusra joni noon suddiɗo on si tawi hawri gorko janano ala ɗon sharia wi'imo yo ittu yeeso makko ngon e newe ɗen ɗiɗi o juula si gorko janano ɗo o juuliri noon haray julde makko nden no selli kono mo mari bakkatu ko gorko janano o yiimo yeeso ngon e newe ɗen kon ɓe ndaari hay ka hadis ummu salama ka bulughul maram imam hafiz ibne hajar al asqalani ko ni ɓe addiri cheikh usamin ɓe maati menen ne wi'ali o wonde yeeso ngon darja maggo on ko awrati ngo feeñi ka julde nden boni bimana kono wiiri ngo awra ko hingo waɗɗi suuɗugol yeeso gorko janano bimana ɓe rutti taw daliluji ɓeeɗa ɗin ɓe lanni on tuma noon ɓe ɓarti dalilji maɓɓe ɗin ɓe wallini ɓe makiti en daari oɗo aya wona imamul qurtubi no ɓe tafsiriri mo noon ka e tafsiru maɓɓe kamɓe imamul qurtubi ɓe maki alzinatu ala qismayne fa zinatun khilqiya wa zinatun maktasaba ɓe maki zina mo allahu tabaraka wa taala jantitimo on ɗo ko zina façon ɗiɗi ko zina cuɗari mo allahu tabaraka wa taala tagidi suddiɗo on e mum
e cuɗaari ndi tawata ko suddi ɗon tigi faggiti labintinori ɓe maati fa zinatul khilqiya ɓe maati fa asluha alwajhu li annahu huwa masdaru lfitna ɓe maati cuɗaari ndi tawata min suddi ɗon tagira ɗum asli mum on ko yeeso ngon fof waɗi noon ko ɗon woni yaltirde fitna nden fof wan noon goto kala men no anndi si wiyama kaarijo no laba mo kala ko naɓata haqqille mum ɗen kaka yeeso makko wona kolli makko ɗi darata wona leeɗi sukunu makko ɗi darata wona koyɗe makko ɗe darata innama ko darata ko yeeso makko ngon si tawi neɗɗo wiyeteno kaani kadi ko yeeso ngon ɗo ɗoɗi si imamul qurtubiyu ɓe maati aslu zina ko alwajhu wa huwa masdaru lfitna ɓe maati daƴƴere cuɗaari neɗɗanke fof no anndi ko yeeso ngon no annda kadi ko ɗon woni yaltirde fitna nen nde fof mayre ɓe maati fal maktasaba zina cuɗaari nde suddiɗo on e faggitoto min ɓe maati ko kanko suddiɗo on o ɗeftata o labbintinora gila e waɗugol ceenji kañumma e makkiyagol e ɓornagol cenci labaaɗi ɓe maati allahu tabaraka wa taala noon harminanimo ɗiɗoɗi fof majji kanko subhanahu wa taala o wi wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha bimana kanko suddiɗo on wona yo feññin cuɗaari makko ni sina ko yaltitani hoore mum kon تغزى من دماتك دفتر برسالة الحجاب ما قال الله تبارك وتعالى إلا ما أظهرنا منها إنما قال إلا ما ظهر منها الله يالي سنا كان بسجد بينكم بسنينكم وأوليكم تسيني هورمكم أنا وبالله عليكم سجد متوقع أبورنك هجابها لني سوى هجاب مكو فو مكو همتيني ويالتيك ياسي هم نويسي ميي بدوية إلا ما ظهر منها جوني نون si tawi hawri suddiɗo on buumi fof o acciti yeeso ngon e newe juuɗe ɗen ɗiɗi e koyɗe ɗen o yalti ka yaas oɗo wi'i wonde ma wacciti gite ɗen ni ka yaasi o yalti oɗo wi'i ɗum ɗo ko illa ma zahara min ha yalti tan hoore mum taw si haqqille mi jaɓa ɗum ɗo haqqille wawata ɗeftude ɗum ɗo ko ɗo ɗi si ɓe addi ɗum ɗo ɓe laɓɓini pos ɓe maaki yimɓe ɓen no hani famude ɗum ɗo ko selli key wonnoon allahu tabaraka wa taala wi walyadribna bi umurihinna ala juyubihinna yoɓe ɓetti ciggaje maɓɓe ɗen ɓe liɓaɗe e hoore maɓɓe ka hoore jiifaji maɓɓe ɓenni si innama alhumur ko jamol himarin ɓe mana alhimar imam ibnu kasir ɓe maaki ko ma tugatti bihi lmar'atu rasaha ko innete himar ko ciggare nde suddiɗo ɗettata o suumira ɗum hoore makko nden joni noon allahu tabaraka wa taala wi waliyadribna bi humurihinna ala juyubihinna ɓe ko jiifaji ɗin o noddi ɗon Cheikh Mahmoudul Khubayri ɓe maati ka deftere maɓɓe Nurul Yaqin on zaman hari suddiɓe ɓen e nder ɓornateeri maɓɓe min conci maɓɓe ɗin no wanno jiifam moolanaɗo ka ɓernde maɓɓe ɗo joni noon allahu tabaraka wa taala ɓano anndi ɗum o wi ɓe ɗetti tiggaje maɓɓe ɗen ɓe jippina ɓe yana ha ka ɓerɗe maɓɓe ɗo jippo ley karmo koɓe jiwgam ɓe sufurɗen ɓe jiya e maɓɓe Cheikhul Albaniyu rahimahullahu tabaraka wa taala o karmo koɓe ɓe tawata wallahi bi rabbil kaaba o zaman mo wuuruɗen e mum ɗo ulama'ul mu'asara fof allahu no seedi e nder ɓernde anden mi ala karamo kojo welayɗo lan hewtitiide walakinna alhaqqa ahabba ilayna min alcheikh kono goonga si tabiti a yiɗa e goonga o ɓuri neɗɗo on tigi e hoore makko Cheikh Albani ɓe maaki sen naari oɗo aya en tawa allahu tabaraka wa taala jantaki yeeso to ko o wi'i ko walyadribna bi qumurihinna ala juyubihinna ko hoore jiifaji ɗin ga o wi'i علماء اللجنة بماتي وجه الاستدلال بالآية ينداري أولو آية قوي وأن الله تبارك وتعالى أمر نساء المؤمنات بسدل القمار على رأسها لتستر صدرها الله تبارك وتعالى كل ولي ويمر سدير بين وانه يبدأ تسجاد مقبدين بجد تنتنره كهور مقبدين كهور دوغا دون أراها بسدى إرد مقبدين بفو مجد إماتي فهي أيضا مأمورة بسطر ما بين الرأس والصدر بدليل المتضمن إماتي سنداري أودو آية أنت آية ونتندنا إن جاك سدي دو يو إمو يميرا كري سودو قل قوني حقو نهور من كان يما يجرن مقوني قولي نوم لتاوي قطو ويما يكتبو سدار من سوما جلك هوري هاتا قويدغا عندي فهوري من يقويدغا جانتي يا دي سدار من أسومي هور من أسومي قويدغا a accireede min est ce a waɗi ko yumaakon aɗa waɗaani ko yumaakon ɗum waɗi kamɓe si ɓe maaki wonde si en ndaari aya on si tawi en daroto wiyen allahu jantaaki yeeso nder toon awa wiyen o jantaaki hoore kadi o jantaaki sukunu nder toon sifte ko o wi'i
وليضربن بخمرهن استوي على رؤوسهن وعلى جيوبهن أوي إذا تتلي تلقوا جانتاك نرفع على تون أو ينسد بنيتي تدادرين كهورك دونك دليل مياتا ودي في عبد الله بن عباس بتفسير أو آية إما في أي لا يضعن الجلباب إلا لبعولتهن وهو تصدي بين أكتب جلباب جمع بين كبولنا لسنا مودي بمع بين كين مودي بمع برك كان الله تبارك وتعالى وجنتي في مع كم سدي بين أهرو آية الله دي فوت وأركي آية جو بينو كرمكوبة إمام أحمد بن حنبل إمام مالك إمام الشافعي تدل مريهين آية والله تبارك وتعالى عبدي طويلا فإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب بمعنى ستويها أريد لندى بيدو صنع بهاجو لندى بهارا مودي هيدو دنو أكل مو كرمكوبة جونغا مسفور بنغو كم بياري وند أودو آية فريو بنلابة بنتين أوراني تسيكو فؤيدو سوكو يا نساء النبي أستاذ الموجودي يودي دفتر إنه إني الحجاب كم بيشغب بن باز دماتي نعم تتوي هوري لي أواجوني مع الله كفؤركو يا نساء النبي فريو بنلابة بنتين جي أو كم بكريو وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى جوني وي الرؤ بن كم بهدتي دبي وكم بجناتا وقرن في بيوتكن بكي بن عندي آية وكفؤيدو يا نساء النبي فريو بنلابة بنتين جوني نوم شيخو سمين بماكي نحاني كفالين هونده وسط أي نلالو عليه الصلاة والسلام في يميرامة هونده كم تيجي هوري مقبس فالأمر له ولسائر الأمة إلا إذا ثبت دليل صحيح صريح الدلالة يخصص الأمر للنبي صلى الله عليه وسلم في تلي يميروري أريء نلالو عليه الصلاة والسلام حرائكو ينعنكو نلالو يميرا أمم مكتبين ينفو مجة سنا دليل غوهبي خالصة لك من دون المؤمنين نندوكو عن سنجي نلالو بيتواك ياما ادعو الى سبيل ربك ثم ندانو ونلار عليه الصلاة والسلام كا ياما يا ايها النبي لما تحرم ما احل الله لك ولا نلار النجا ياما يا ايها النبي بلغ ما انزل اليك من ربك ولا نلار النجا جوني انا يبتي تنgen jokke wi ko nelaɗon tun fawano dawa haray enen nde wawi joɗade ma ko nelaɗon tun wiyano hunde kare enen nde wawi joɗade yogol magge makino hani ka fanen hunde wotere sayi allahu noddi rewɓe nelaɗo ɓen ko piske awa ko ɓen noon ɓuri teddide rewɓen fof wonnoon o wiye ya nisa annabiyi lastunna ka ahdin min annisai ni fakaytunna joni noon siɗa faala kambande ley leƴƴe a kambani dow ɓen andi ara yikkuɓe leyɗen kan itti e piske ka ko ɗum waɗi ha fi allahu fuɗɗori ɓen noon o jantiɓe kamɓe o jitti ley ton noon fi yedditiɓe ɓen e hoore mum ko ɗum waɗi si tawi si wiyama e karmokoɓe tafsirɓe ɓe mati koni saabu jippagol on ɗon aya وسيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه توند ونو نلانو عليه الصلاة والسلام وندي صنع بممن تيم ببوم بمؤيد فوناتي سيدنا عمر ناتي نلانو أكي في يمينو بيرو بمو يبسومو فوادي نون دبو إبادو ريو بمو ورد بوم بورد مؤيد فونو ناتو بسواب نرجع أنتم معون آية جبتي وندي في تأيي أولان نطو بهاجي لندي من وراء حجاب ولما هو الشيخ فوزاني بماكي من وراء حجاب بإنما من وراء حجاب إماكي سواء كان بابا أو جدارا أو ثوبا فتنكو ما ديوني هكو نمون ما حرا كدملوني هكو نمون ما حرا كتنتلوني هكو نمون يهيدو رتوني هكو نمون حرا أرنتامو كانكو سجيرو بنفسها ودوني كفانا آية قولي نم أنن تتوي النار مشكلات دي فومتي إموتي هو آية والله تبارك وتعالى والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فلا جناح عليهن فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بالزينة وأن يستعففن خير لهن. دونك الله تبارك وتعالى ويدن سديده بتوات بجوري كجوري بمعنى فيلور دو تجي ما بفيلو تاك سوداري ما بنيفونا نيود ما غوركو هاي غوتو فالا كو بلابا كون عندك على سوداري بالي فودايدي يأتينو في لادل الله يبنون على بكات فليس عليهن على بكات وحيهون لبرسة تنتي مقل بوالنا بأسرون إمام القرطبي بماكي كهن ليسة ويسون ومتك بيسة بيالتنا ودنون كودنو ها هجاب وفرلا هور مقل وصابو ماركين نون يوي هندكاري كان بواي أسيت بجيسة دنكيات ولما أولوكنا يشغل سمين كدفتر فتاوى الشرعية في المسائل العصرية
maati wonde suddiɗon no wawi yaltinde ma jarati l aada ala kashfihi kala man ko tawata mo wawi accitide ka nder galle makko yeeso ngon e juuɗe ɗen ga e silaka koppi jippi ley e sukundu makko ndun kanko yummirawon mo wawi accitude o ala ella ɗo noon ɓe ndaari imamu lbagawi ɓe maati ka tafsir maɓɓe kamɓe imamu abou hiyan ka bahri lmuhit ɓe maati no haani en faamude hunde wotere ɓe yii allahu subhanahu wa ta'ala yamiri ɓeɗo sonnaɓe ɓe tata ɓe nawyi yoɓe accitu ɗiɗo hijabuji ɓe itta ɗi ka geese maɓɓe ɓe wallina ɓe maati ɗen haani faamude jakka yo mafhumul mukhalafa suddiɗo si tawi ko a jiwo harayno waɗɗima tiggagol enen noon ndettuɗen hunde nde waɗirɗen nde bil haq jiwo fanni man ko o jiwo wona yo tiggo ko tuma o naw yo woni yummirawo o tiggoto etele allahu on ko wi ka wonɗa jiwo ka ngari ma kin timmiɗon ko ɗon hanuɗa bumude ngari tin saa ande tawata ko on saa ɗon woni ka nawyuɗa an suddiɗo on itta hande kadi ɗum ɗon wallina ɗin ɗon contima ɗo waɗi si tawi oɗo aya ko aya mo tata no laɗɗina kadi fos wonde suddiɓe ɓen no fawa ko innete gon buumugol geese maɓɓe ɗen e hoore mum ɓe iwti ɗon ɓe arti e aya mo allahu tabaraka wa taala noddino nelano alayhi salatu wassalam ya ayuha annabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisai lmuminin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yu'dayna wa kana allahu gafuran rahima bimana oɗo aya ko aya mo tawata kala man neɗɗo jokkunoɗo abdoullahi ibne abbas kaɓe tafsiruno oyato yo artu o ndaara ko honno abdoullahi ibne abbas tafsiriri oɗo aya ko waɗi noon cheikhul islam ibne taymiyata kamɓe cheikhul samin ɓe maaki ko oɗo aya sakkiti jippade edi oya aya dow to joni noon abdoullahi ibne abbas ɓe maaki ka tafsirugol maɓɓe o aya amara allahu nisaa almuminati ida kharajna min buyutihinna أن يغطين وجوههن من فوق رؤوسهن بالجلباب ويبدين عينا واحدة ما في الله تبارك وتعالى يميري صنع بضمن من إذا يلتد كدلج مأب بياء حاجم شريع إسلام دجنا إبه يبقوم جيش مأب دنجلك سنغو دو مأب كوي مأب جلباب وجدين يلتي نيتر ووتر بك كنن نلتوي يا يبنين عليهن من جلابيبهن الجلابيب كجمع جلباب شيخ الإسلام ابن تيمية فجماعتي كإن في الجلباب وهو الملاء بمعنى الملاء الواحدة وتجري مولانا جميع جوتي فت جماعتي دي توت الملاء تستر جميع بدن المرأة من الرأس إلى القدم وتجار ووتر السرة اللي عند سديدو فوجلا فهوري عاقلي جماعتي كإن في الجلباب إمام ابن حزم جماعتي الجلباب في اللغة التي خاطبنا النبي صلى الله عليه وسلم بها وما يقصر جميع بدن المرء على بعضه وإن في الجلباب هال عرب كان يلعن عليه الصلاة والسلام ما كان إن كان يمون قل تنشن قل توتن سد جند نانجل بند سديرو وانا قطنغو أشا قطنغو عبد الله بن عباس بماشي الجلباب وما غطى الأعلى والأسفل وكلا قسوني كبولي تودي بند سديرو e suumi kadi ko ɓuri joltide e ɓanndu makko no imana jilata hoore haa kaleeɗi ko waɗi si ɓe wi'i wonde suddiiɗo si tawi o wattike ko watti jiggaare nde o fawi hoore nde nde memaali leydi ndin haray yo anndu wona jilbaabu o waɗi fanni man siggaare nde fawɗaa nden hoore nde memaali leydi ndin ko ya inni wona jilbaabu waɗɗaa taw ko waɗi enen mbi sababil jahal yimɓe ɓen no ɗetti dolokke mo ɓe watta nder on kaftaaneeji ɗi ɓe wiya ɗum jilbaabu wona jilbaabu wiyetee ko diru e kamise ɗum wiyetee jilbaabu on ko tigga yi gooti wona ngi dowri ndi yaha noon haa ka leydi kara mo koɓe ɓen maati fanni man o memaali leydi ndin aray la yusamma jilbaban anndu an suddiɗo wona jilbaabu waɗɗa ɓe nganndi le boy no woodi hannde ɓe addi ɗum haa ka koppi hoɓɓe no addi haa ka hakkunde gelenji ɓeɗi misku saqayni hoɓɓe no addi haa ley mema leydi ndin tas no fanɗi ɓe pottata no daataali ettele nelaaɗo alayhi salatu wassalam ko ɓe maakuno ko yurhina zira'an wala yasitu kamɓe suddiɓɓe kenti maɓɓe ɗi yo daaso yeru sogonal haraɓe ɓeydaali ko hombo daasi ɗo hay yeru silatu mbombo hay hewtaali taw ka holɓunere leyda o muskila mo wonnaaɗo ko la budda hijabu o mbiwa dow o yaha haa o waalo ka leydi fanni man o memaali leydi ndin an debbo on an e moodi ma lanndondiree wona jilbaabu waɗɗa tes haray ko waɗɗa kon hewtaa jilbaabu abdoulahi ibne abbas ɓe maati koye ɓe ɗettu noon ɗiɗo iwayɗi ɗin dow sikkoo ka leydi ɓe waɗa ɗi ɓe yaltina yiitere wootere pet jagu samin ɓe maati ko woni sabu yaltingol nde yiitere ko sabaneede maari on zaman ɗon kamɓe hay bagiji maɓɓe ɗi no tekki on tigi yiyataaki a waɗi fof ɓe tufa yiitere wootere ɓe yaltina
joni noon nde yitere wotere ka imam ahmad makisi mbay ko wol gotol fet yalti ka nen ɗon tufa ɗon falli hijabu la yusamma hijaba ara wona hijabu waɗɗa yitte wotere fet oyi muskila on ko ɗaldi cheikh ousamin nde maaki en pelatike ko ɗo inete an niqabu tufugol ngol ko ko tufa ko ɗo wiyete niqabu kamɓe cheikh ousamin nde maaki enen e yedda wonde no laaɓi pos ɗum no tabituno e zaman nelaɗo alayhi salatu wassalam sabu hadis maɓɓe mo imamu lboukhari filli ɓe maaki la talbasu lmuhrim alkuffadayni bimana wala tantaqib ɓe maaki wonde suddiɗo holminaniɗo hajji wato ɓorno ganji makko ɗin wato waɗi niqabu makko to ɗeɗo gite ɗen ɗe yaltita innama niqab ko tufugol yaltina gite ɗen ko yitere wotere salaf annirano wari mouhammad ibne sirin ɓe maaki mi yawno mi landi ubaydata salmani عن معنى قوله عز وجل يدنين عليهن من جلابيبهن فغطى رأسه ووجهه وأبرز عينه اليسرى كما كم يوم متى أكرم كوج مولانا على إن تيرو محمد أو عبيدة السلماني يلندي مكون ولمعنى أو آية الله تبارك وتعالى يلتيبين تين هور ما تجيل بابو جلي فكرم كوج مجدي واناره وسودي هور ما كنا وسومي يسون أو يالتي ميتر وسر ويكون لوسانا تيجي تيجي تفسير الجلالين لشيخ عبد الرحمن جلال الدين السيوطي كم بكذا تفسير أورو آية تيجي دوم إنوتي إمام ابن كثير كم بكذا ما أمر الله نساء المؤمنات إذا خرجن من بيوتهن لحاجة أني إمام ابن عباس كم بكذا ما كنوك في حاجة كذا ما لحاجة أن يغطين وجوههن من فوق رؤوسهن بالجلابيب كم بما كان ويبدين عينا واحدة imam ibn kasir ɓe maati koye ɓe ƴetti julbabuji ɗi sitiɗen ɗo ɗin ɓe jittinadi gila ko hoore ɗi memo ya leydi min hara hay putti yaltitali e maɓɓe hay yitere to yalti e zaman maɓɓe hari balliji e ɗike ko tata no ɗewdi sa waɗi ka yeeso hayno imam ibn al-jawzi ka tafsir maɓɓe zadul masir kaɓe tafsiri o aya ɗo ɓe maati mana aya on yudnina alayhinna min jalabibihinna ay yugattina wujuhahunna wa ru'usahunna liyulama annahunna hara'ir ɓe maati allahu tabaraka wa taala ko yamiri ɓe ɗo koye ɓe buumu geece maɓɓe ɗen e koye maɓɓe ɗen nde fof majja fi yo annde ko ɓeeɗo woni rimɓe ɓen tigi tigi wona ɓe horɓe jaka no anndano kamɓe salaf ko porɗo tun accitayno yeeso ka yaab ko ɗo waɗi si cheikh mun bas maati ka deftere maɓɓe hukmu sufuri wal hijab ɓe maati assufuru qillatu lhaya'i ɓe maati ko fawata suddiɗo yaltingol yeeso makko ngon ko fanɗugol herta hukmu sufur wal hijab ɓe maati wa min irtikabi ljara'im e waɗitagol bandiyagal ɓe maati fa huwa sababun min asbabi nusuli l iqab ɗum no jeeya e ko wonata sabu ha lette jippo e hoore leydi mufti amma cheikh bun bas deftere ne nenne hukmu sufuri wal hijab wannikah sigar ɓe addo yeeso ɗo ɓe maati assufuru habasun wa najasa ɓe maati sufuru ko soɓe kabina cheikh bun bas joni noon si tawi hawri yiɗen anndi le karmo foɓe jungamɓe tufurɓe wona cheikhuna al albani e hoore maɓɓe men imam abou hanifa e dow to kamɓe si ɓe wiima tufur taw eɗen ani faamude hay ko honɗum ɓe wii tufur kamɓe koɓe wii tufur ko ya ƴetti taw nde tiggare nde limuɗen ɗo hara ko yahayde nden haaka leydi nde daaso tawa ko yalti e ma an suddiɗo wo ko yeeso ma ngol e neweɗen ɗiɗi pet ko ɗum ɗo woni koɓe noddi tufur cheikh bun bas noon ɓe maati ɗum ɗon tigi e hoore mum gonko tata tiggarde no ewi leydi nde yehi haaka leydi tawa ko yaltiti e suddiɗon ko yeeso ngon e neweɗen tin ɗiɗi ko ɗum ɓe maati qillatul haya est ce que wonde noddande tufur dallinoro cheikh albani ko ni ɗoni timminirde kaareoɓe maɓɓe ko ni ɓornori hara ko ɓale gila dow ha ley no daasade ko yaltiti o ko yeeso ngon e neweɗen ɗiɗi waɗi cheikh aboubacry jabiri l jazairi kamɓe ɓe maati wonde ida qila laka an tajia bi fasiqin falaqita imra'atan safiratan fakudha faqad wajadta wahida ɓe maati si a wiyama ya ɗaɓɓite fasigijo a yalti ha fotti e debbo to waɗɓe sufur wona waɗɓe tabarruji de hara ko yeeso ngon tun ene weɗe yalti tiggare makko nden no dasade kayaj ɓe maati yawnangamo adda si tawi a heɓay 10 point a heeɓi 10 point ko waɗi a heeɓi fasigijo goto cheikh aboubacry jabir el jazairi hafidahullah ɓe wuuri ay joni oɗo docteur moustapha mourad ɓe maati man amara imra'atahu bisufuri duna alhijabi fa huwa rajulun fajirun su'un ɓe maati kala gorko wonduɗo e sonnajo makko a ronku ɓenguma waɗa hijabu hay joni anniɗa accimo ɗon mimo waɗi sufuru ɓe maati na yaraɗo mo yalta nder ton nde
kono fa alayka ijbaruha no fawi ma ya fortumo o waɗa hijabu makko o buumo so wondiri noon ɓe maaki fa anta fajir aray ko a bonɗo bandijo ɓe maaki su'un neɗɗo bonɗo laare ka deftere maɓɓe ndi sawahlil janna o toon ka deftere maɓɓe min hajil mu'min ɓe ndaari ɗiɗo fof maji en ndaari tafsiru o aya ko karmo koɗɗen tafsirimo kon ɓe wi e yeehi oɗo karmo kojo abou saoud o tafsiri o aya tafsir laaɓuɗo o wi wonde allahu tabaraka wa taala ko addi ɗo kon kanko subhanahu wa taala ko o yamiri ɓen ko ay yugaffina wujuhahunna wa abdanahunna ida harajna li da'iyatin min addawa'i ko allahu tabaraka wa taala yamiri ɓe ko wonde kamɓe suddiɓe ɓen si ɓe yaltude ɓe yaha e haajuma sharia islam dagiri wona yaltugol kadi pi yaha koyo ɓe buumu ɓalli maɓɓe ɗin e jeeke maɓɓe ɗin ko ɗum allahu landi oɗo karamokoje tedduɗo cheikh mouhammad ibni jarir tabari ɓen anndi ko imete o imamul mufassirin kamɓe waɗi o le tafsir molanale wiyeteno tawilu aya al qur'an karamokoɓe ɓen maaki wonde gila oɗo tafsir waɗa ko kanko woni awalu tafsirin sunnifa fi l islami ɓe maaki walam yusannaf misluhu ba'dahu hatta al an gila tafsir o waɗa ko kanko atta waɗede tafsir fo e nder islam ha hande kadi goɗɗo ko wakkili kon fof sifa makko yaltale tafsir kamɓe cheikh mouhammad ibni jarir tabari ka tafsirugol maɓɓe o aya ɓe maaki ay la tatasabbahanna bil ima'i fakashafna shu'urahunna wa wujuhahunna li an la yatma'a fihinna ahlu raybi ɓe maaki aya on ko honɗum siri ko allahu tabaraka wa taala wi sonnade gonɗinɗe ɓen wata ɓe nandindino e rewɓe ɓe tata ko horɓe ɓen si honɗum sakko ɓe ñorta geece maɓɓe ɗen e cukuli maɓɓe ɗin siita neɗɗo bandijo aliyalta e maɓɓe faalede waɗgol jina wonnoon imam abou hayyan muqatal ka defter tafsir maɓɓe bahrul muhit e maaki mana ko allahu tabaraka wa taala yi kon alayhinna ay ala wujuhihinna li anna alladi kana yabdu minhunna fi ljahiliya innama huwa alwajh e maaki allahu tabaraka wa taala ko ide yudnina alayhinna ko o faami ko ala wujuhihinna ko waɗi tolleɓe wonno ka jahili ko yaltayno e maɓɓe ko geece ɗen tu allahu no wiyeɓe tuumu ɗum ɗon jooni kamɓe abou hayyani ɓe maaki wonde ko woni sabu jippagol sa on aya hay yimɓe bonɓe ɓen makka ɓe semminirtano rewɓe gonminɓe ɓen e rewɓe heeseraɓe bornateri maɓɓe ɗin no nanduno e ɓornoto no centi yettiri ɓe accita yeeso gon e dande men ga e ko nandi e sifa ɗin non pi ono ara centi ɗin no juuɗi joni noon ɓe noddayno mo kala mo ɓe faalno wadde fina foti ko gonɗinɗo foti ko bonɗo kamɓe ɓe semmindira allahu noon jippini oɗo aya wonde yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yurafna ko ɗum ɗon wallata haa ɓe annde ko kamɓe woni gonɗinɓe ayi ɗi mana si suddiɗo buumike gila dow haa ley samo e rewɓe bandiɓe ɓen siɗen anndi hay so on ɗoniri no woodi juuɓe ɓuyɓe tata ko waɗi ɓe tiggaje ɓe yaltiti yeeso ngon e neweɗen ɗiɗi kono eɓe tiggi si ɓe yalti ɗum haɗata goɗɗo ɓamtide giti ndaara ɓe kono amma suddiɗo mo tata no buumi gila dow haa ley si o darike a semminirta ene ono hucci ka ono fewti ombo mari haaji ndaarugol o ay goto wala haaji ndaarugol o ɗon si kalamo koɓɓen saudi no waɗi cassette goto sharif ɓe maaki cassette on alhijabu ayinnar an suddiɗo ko ya suɓo ƴetta hijabu on ko aduna ɗo ma suɓoɗa yiite ngen jahannam ko ni cassette o woni ɓe maaki alhijabu ayinnar ko ya suɓo hijabu on mbuuma ɓanndu ma ɗum fof ko aduna ɗo ma ɗum suɓoɗa yiite ngen anndi allah wino hoɓɓe goo sarabiluhum min qatranin wa taghsha wujuhahum nnar ɓe ɗettali conci ga ɓe yahay ɓe jonne e conci iwɗi e qatran tawa ko ilay ɗi ɗi mana si tawi hawriɗi sunnama ɗi honcey o inni wa taghsha wujuhahum nnar sudda jeece maɓɓe ɗen kadi ɗi mana yiite ngel tigi hoore mum waɗi ɓe jaɓano buumude jeece maɓɓe ɗen hara woɗɓe jananɓe ɓen yaali ɓe ɓe wontiriri ni allahu tabaraka wa taala kadi waɗiri ɗum oɗo karamo kojo tedduɗo molanaɗo wiyeteɗo e aboubacre arrazi almarufu bil jaffasi kamɓe ɓe maaki kowoni tafsir oɗo aya ko bimana anna allaha tabaraka wa taala amara alshabba an tastura wajhaha wa ra'saha amama alajanib li an la yasma'a fiha alfasiq ɓe maaki ko allahu tabaraka wa taala timmino ko kala suddiɗo jiwo mo tawata hen lifama puisque enen ɓe mari qa'ida komo mi tawata mi anda honto o yi yiwgol suddiɗo buumi kewtuma o jomba alama ullujina ɓe maaki ida balagat almar'a wajabat alayha ma wajabat ala alkabira min alibadat i tawi jiwo hen lifama o heeɓi duuɓi 15
arayno waɗɗimo buuma gol wona waɗɗori noon suddiɗo bimana mawnuɗo terle duuɗi 40 duuɗi 40 kamɓe ɓe maati wonde hijabu ko ndaarete koye telle kuyeji o wona ndaarugol oɗo joom mama ma o joom mbaka si tawi hawri kanko jiwon o helli fama o buumali yeeso makko ngon haray ko yo anndu hunde wotere worde janande ɓen ko woni mo yiwde kon ɗon fof ko mo mari bakkatu ha ñande o buumingo ɓe ndaari ɗiɗo tafsiraji ɓeɗo karmo koɓe no laɓɓini ɗino fot wono Cheikh Albani kamɓe ɓe mari ɓe windi defte tati ko yewiti e si alhijabu kañum e sufour wonde ɓe nayne hijabul mar'atul muslima ndeyano inne jilbabul mar'atul muslima ndeyano inne arraddul muslim ala man khalafa al ulama wa tashaddada wa ta'assaba wa alzama al mar'ata al muslima bi sitri wajhiha wa kaffayha wa lam yaqtani' bi qawlihim annahu sunna mana nden deftere woni ko ɓe waɗirno raddu Cheikh Hamoudou Tuwaijiri waɗi Cheikh Albani tigi e hoore mum kamɓe rewɓe maɓɓe ɓen fof no wanno hijab ɓe marno rewɓe nayo ɓiɓɓe mawɓe juuɓe ɓen kadi fof maɓɓe no wanno hijab ko ɗo waɗi Cheikh Tuwaijiri ka ruttino Cheikh Albani noon ɓe mati halafa fatwa cheikh taqwa bimana fatwa karamokojo o luutodiri e kulol makko allahu ngol kanko o huuli allahu o yamiri rewɓe makko ɓen e juuɓe makko ɓen yo buumo kono himo wiwde yimɓe ɓen onon si on acciti on ala probléme yeeso ngon e newe ɗen ɗiɗi ɓe ndaarino ɗum ɗo ha moƴƴi jef e yiltitikeɗe defte Cheikh Albani ɗo surtout jilbabul mar'atul muslima nden ko deftere nde faata neɗɗo si tawi a naati e mayre a janngani ilmul usuli a yiyali konnguɗi karamakoɓe hedditiɓe ɓen moƴƴa ko yowiti e fi hijabu a noddane secours ha maaya parce que Cheikh Albani to ɗen hani famude ko holto ɓe yaari kamɓe koɓe yaari ko wonde hijabu on waɗɗaki dey buumugol yeeso ngon kono ko ɗum ɓuri moƴƴude ya acciti yeeso ngon a buumi ɓannuma num fof ko yeeso ngon tun ene weɗe yaltiti tawa contimaɗi ɗi pittaka hay e hunde parce que si tawi concol ngol no pitta garawu gotol ɗat Cheikh Albani de mati aray ko tabarruji waɗɗa ko ɗon no woni muskila on hannde yalta yiya suufu jilbabuji rewɓe tawa jilbabu on no waɗa taati e couleur uji e ko nanndi e sifa mum mo acciti gite makko ɗen ni ndaare fecca suddiɗo gooto pet yannde goo o yalti ka yaasi kanko suddiɗo mo acciti yitere makko wotere pet ka yaasi o fottoyi e gorko gooto ka maakiti on gorko hayni mo yitere nden tawi yitere makko nden no laɓana moƴƴa gorko o ɗaɓɓitoyi ha anndi ka sonnajo on woɗi o yehi o toriti sonnajo on so yaltini sonnajo on o dari debbo o wi ene ko honto yiwɗalan ha annduɗa miɗo welama o wi ka maakiti mi yi'uma mi yi yitere ma wotere mi tawne laɓa suddiɗo naatoy ka suudu on tuma o yaltini yitere makko nden o wallini ka tile tun o wi kaffara ko gorko janano yiɗi e an ko joni noon ndaren enen ɓeɗo sonnaɓe kamɓe ndaren gite no ɓe woni e yaltinirde a fotta e gite goo tawa ko bleu goɗɗe ko rouge goɗɗe ko marron goɗɗe ko noir ɗum ɗo fof no yaltude e kene on tawiɗe heno no laaɓi fof karamo koje misrayankeje no waɗi muhadara on wano on ko alhijabu shar'iyi walhijabu cheytaniy o wi hijabu shar'i mo allahu juttini on e hijabu cheytani mo cheytani cuɗi on o wi kala man suddiɗo buumiɗo ko buumiɗa wof si tawi hawri kolli ma ɗin koyɗe ma kolli ma juuɗe no yalti ka yaati fal hijabu cheytaniyo o wi suddiɗo ko buumiɗa wo ko buumiɗa fiiɗi ara fusi yaltita kono noon centimaɗi no pitta hayti to garawol gotol o wi fal hijabu cheytaniyo si tawi suddiɗo buumike ko buumi gite makko ɗen no yalti ka yaati haray fal hijabu cheytaniyo imana o amini toon noneji hewɗi ɗi tawata si a yalti hannde a hewtita matiti kolo maɗɗa eɗen anndi le fayda enen koloma ɗon si sunna wowlama lagine fof fayda référence on no annda ko ɗo kono noon si a yalti ni a yehi ka matiti ɗan tawana ɓen ɗon sonnaɓe ko imma bandiraɓe men imma sonnaɓe men imma neniraɓe men ɗin jilbabuji ɗi alaka soodede ɓaawo men bal ko enen jonnata muɗi ɗin ma enen tigi en sooden ɗi ara ɗin ɓorne ka nder galle ɗen udditi gite tonti iblisa no jindude e nder galle ɗen yalta yaha hoɓɓe kam no udditi butikiji no wengi ɗum ɗon ɓe ɓornata ɓengu maɓɓe de to si goɗɗo go ari soodugol tawi ko buumiɗo ɓe wiyatama sa soodi ɗi ɗogo eno boni ɗiɓen taɓɓude kalti e hoore ɗi sen ndaari o muskila ɗo nden deftere Cheikh Albani on jilbabul mar'a si tawi hawri a naati e nder mayre tawi a annda ilmul usuli hay e hunde puisque dalilji maɓɓe ɗin nder ton fof ɓe ala dalile goto pet mo tawata ko sahih sarihu dilala hara ɓiɗo ɗiɗi no timmi e makko puisque hadis ɗi gono toon hara koɗi sahih kono naaɗi sarihu dilala puisque alamawɓe mati fi hadis gollitirto heɓa sarti ɗiɗi sahihun sarihu dilala
ara mo selli taw isnad makko on ɗiɗi mo laɗɗini dalilu on kadi parce que heno yoga e daliluji ɗi Cheikh Albani jogiti ɗon enen tigi ndaren ɗi bi aynil yaqin ɗi mana miiji to ɗe moƴƴa ndaariren ɗi gite pellital gogo on o hadise mo tawata ko hadis Jabir ibn Abdullah mo imamul Bukhari fillita sahih ñande nelaɗo alayhi salatu wassalam hutubanno worɓe ɓen ɓe seeni waɗalngol sonnaɓe hutuba jaabirɓe maki sonnajo goto ɓanti toon ɓe sifi yeeso makko gon tawi no waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ɗi mana ko nandi wakkuɓe ni Cheikh Albani maki ha oɗo debbo dow jaayiɓe gandi ari o ɓuumaki ka puisque jaabir sifike mo yeeso ngo si tawi mo ɓuumino jaabir ala tawi mo yeeso ngo ɓa jaabir yiyata ko yirni non haɗi pos Cheikh Usayminde maki honnum e maki oɗo hadis koye saha hombo o waɗi ɗi mana ko sanatu saniya hijiriya hitande ɗimmere hijra woni ko waɗi puisque ko on zaman woni ko iidi farla en andi tuma e ko on zaman farla hitande ɗimmere hijiriya iidi o waɗi e nden hitande ko on tuma o hadisa ari ɓe maki amma ayeje hijabu ɗen ko jitti ko sanatu hamisa wa sadisa hijiriya ko hitande jooɗere jeeɗaɓere idan on sa'a ka wanno hari hijabu ayeje ɗen jippaki taw ɗo ko rad ɓe maki ɗimmum ɗum yo jeeya e dalilji maɓɓe wonde nelaɗo alayhi salatu wassalam mba wajike sonnaɓe ɓen ha ɓe maati arayni tawi on ko onon ɓuri ɗuɗuɓe kayite itte sadaka hayti ko cuɗariji mon ni rewɓen itti e ɓoyle maɓɓe kañum e jawe maɓɓe ɓe okkitiri Abdullah ibn Abbas ɓe maati ɓe addude juuɗe maɓɓe ɗen ɓe waɗani ɓen noon Ibn Abbas sifaki ɗo wonde juuɗɗen no ɓawli maɗe rawne Cheikh Albani ɓe maati juuɗɗen holli ɗe waɗano gang ayno dalil wonde ɗe waɗano gang taki a fotti ɗo sonnajo o jonnirima saadi juuɗe makko ɗen no waɗi gang aye ko ganji ɗin o jonnirma wona juuɗɗen o jonniri on no ngam no laaɓi no ɓe mari dalil goto wonde oɗo toon ɗo ka sakkitode gurdam Seydina Aboubacry radiallahu anhu kaɓe nawnuno hoɓɓe goo arno tawɓe toon tawi no ndaaruɓe ɓe ɓe hayni toon noon sonnajo maɓɓe on Asma'u bintu Umayr tawi kanko suddiɗo on mo acciti juuɗe makko ɗen nder toon ɓen sukaɓe ɓa yalti ɓenni men tawno ɗon sonnajo juuɗe makko ɗen no waɗiri ni no wassitiri ni oɗo Cheikh Albani ɓe maati wonde ha on kadi ko dalil wonde ari juuɗɗen ɗo buumaki ka holli gata buumugol juuɗe wona farilla Cheikhul Islam Ibn Taymiyata ɓe maati wonde hiɗen hani famde hunde otere rewɓe sahabaɓe e rewɓe nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓen ka nder galleji modiɓɓe maɓɓe ɓen hari ɓe ɓornotono tonki yettiɗi ɓe accita juuɗe ɗen e koyɗe ɗen si golleji maɓɓe ɗin ɓe gollira e ndiyan siɗa waɗi gang a wawata gollirde ndiyan ka nder galle si tawi hawri ɓeɗo ɓe haynino goɗɗum ngo ko wona juuɗe ɗen siɗa faala sifade goɗɗo ɓen andi hadasma on ko fiyo andite ka si a haynike yeeso ngon ko on ɗum sifi juuɗe acciɗo yeeso ɓeɗone ko juuɗe ɗen ɓe sifi ɓe acciɗo yeeso ngon holli ɓe yanimo yeeso ngon ɗi mana no jeeya e dalilji maɓɓe o hadisu Fadil ibn Abbas kaɓe arno ka hajjatul wada nelaɗo alayhi salatu wassalam oɗo Fadil daarindiri e sonnaji on ɓe wurtimo hoore nden Cheikh Albani maki a sa yi ɓe daarindiri haɗi sonnaji on buumaki simo ɓuumino haray ko ni mako ni Cheikh Usayminde maki heyi oɗo suddiɗo hari kanat muhrima ko horminaniɗo hajji no ari hadisi selluɗo mo Imamul Bukhari filli nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maki wonde suddiɗo mo tawata ɗi mana ko horminaniɗo hajji ɓe maki la tantaqid almuhrima wala talbasu alkuffadayni suddiɗo mo tawata ko horminaniɗo hajji wata o waɗi niqabu ka yeeso makko ɓe maki wata o ɓorno ganke Cheikh maji maki si tawi worɓe janamɓe ɓen haare arata e makko mo wawi ittude ɗum ɗon o hajja ha o lanna on ɗon noon sonnajo ko noon wawno hari ko horminaniɗo hajji ɗi mana daliluji maɓɓe ɗi nder pelli fo majji ya ndaari ni ataway hay gooto e majji wona sahihun sarihu dilala tamo taɓirtini ɗiɗo ko waɗi si tawi hawri e ndarani hoore men oɗo hadis mo imam Muslim filli min hadise Abi Sa'id al-Khudri radiallahu anhu nelaɗo alayhi salatu wassalam ñandego ɓe fewti sonnaɓe ɓen e worɓe ɓen e ma hina vira e kibran yoɓe daasu yeru cuɓal ndaare ɓen suddiɗo mo tawata ko heewuɗo imanu sirran wa alaniyatan kene e gunno konno wi o wi idan tankasifu aqdamuhunna ya rasulallah si tawi men daasi yeru cuɓal gotal pet hay joni teppe amen ɗe yaltitay ndaare o wi si ɓe daasi cuɓal teppe ɗe yaltitay nelaɗon ɓe maati idan ɓe joni noon hara yurkina dira'an wala yazidna yoɓe daasu yeru sogonal haraɓe ɓe daali ɗow si tawi noon en ndaari oɗo
teguta min ɗumati oɗo hadise ko hadise mo tawata no holla en wonne ko woni wajibi kon ko sitrul mar'ati qadamayha bimana suddiɗo no waɗɗimo jaka suudugol tefte makko ɗen ley en fof en lurra e oɗo hadis wonde suddiɗo suumugol tefte makko ɗen ley no waɗɗi ta hadis on no laam si kenelaɗo matiyoɓe da ko piyo tuuɗo suddiɗo witi men daasi ɗum ɗo ɓe ñortoto ɓe mati daase ko ɓuri ɗum noon piiga de yo ɓurti suuɗade ɓe ɗum ɗo no waɗi kamɓe cewutamin no mati ndarenno yo en tawa jaka suddiɗo on koyɗe makko ɗen leyda tefte ɗen no waɗɗiɗe buumugol sabu honnu khasiyatul fitna ko kulol fitna ta ɓe mati etele goto kala men no andi fal fitnatu fil wajhi a'zamu min al fitnati fil qadamayn fitna o wonno on ka yeeso e ndarugol yeeso ngon ɓuuri mawnude edi fitna wonno ko fayde ɓe mati si tawi hawri en fof en potti leeɓol gotol e sukudu suddiɗo no harmi yaltugol saala en fof kadi ko mayɗen koye hoore khasiyatal fitna ko kulol fitna ɓe mati ko honno wawete yi'irde ngolɗon leeɓol no harmi yo ngol yaltu sabu fitna on hiɗen andi yeeso ngon no ɓuri on ɗon fitna mawnude yiye gonɗon no dago yaltugol ɓe mati ko honno waweten addirde ɗum ɗo ɓe ndaari wona oɗo suddiɗo tedduɗo yumma faafena kamɓe ɓe maati ɓe andine ko kamɓe maakuno wonde fal hayru lil mar'a alla tara rijala wa alla yaraha rijal ko moƴƴane suddiɗo ko taw yiw worɓe taswata worɓe yiwmo ko ɗuɗunoɓe duumagol ka nder galleji maɓɓe kono ñande goo kamɓe yumma fatima bintu rasulillahi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maati no woodi hunde wotere aani ndelam ɓe maati honɗum woni nden hunde ko sini maayi fi kala wona worɓe jananɓe ɓe lootatanmi fure on kono fure an on koye hoore balde maɓɓe ɓen woni ko ƴewata ha hewtoya ka kabro sino ukkede kadi ka nder kaburu ko kamɓe jogi to tolan ɓe ukka tawa ɓe renti forme an on ka nder kasange timiɗo marno feere ɓe wattano ɗum sar oɗo suddiɗo hay kaw woni fure ɗon kaw woni fure ɗon mo an oɗo suddiɗo wiyeteɗo Hafsatu binti Sirin toon ɗo oye nawyuno o nawyi ha Allahu daginanimo joni kanko mo wawi ittude yeeso ngol suka goo no inne Asim o wi ñande goo min arno min naatita makko tawi o nawyi moƴƴa ɓen yimmi Allahu tabaraka wa taala no wi onon on ala bakkatu si o wallini seltiɗi ɓe hacci ɗum gayra mutabarrijatin bidina ara moɗi wona ɓe yaltintinɓe cuɗari maɓɓe ni wona ɗum woni anniye maɓɓe debbo o wi ko honno hikki yeeso ɗo ɓeni wa an yasta'fifna hayrun lahunna o wi min oɗo hijabu an ko hami maaya o nawyi himo wondi e oɗo fa idan si tawi hawri enen o zamanno en ndaari en tawi ko ni wonirɗen e hino goo waɗuɓe hijabuji ɗen ɗuuɗa ha e hino waɗuɓe ɗen tigi kadi ɗi timma ɓurɓe ɓen en tawa ko tana molanaɓe ko waɗi noon min mi innata dey ala mi innata ala kono wallahi yeru ko mi yii kon ka defte o innete kon hijabu alshar'iyu hijabu mo tata ko shar'a yankejo on tigi alkamil no fanɗi moƴƴa moƴƴa si tawi hawri mi landama wallahi bi rabbil kaaba gila mi ari Konakirɗo heeɗi duuɓi nayyi ko ɗum woni yaade ɗo kono mi yaali ɓuri jowo yeruɓe mi yiɗi ɓen mi fotti tawate a ndaariɗe a fincike e defte ɗen atawi ko ɗum yaadi mi yaali ɓuri jowo bi rabbil kaaba ɗinnal de mi yii fof yeruɓe mi yiɗi ɓen woni mi yaali ɓuri jowo waɗi noon so tawi a fotti e sonnaɓe ɓen hannde a yaltita yaade goo taw ɓe yaltide ɓe yaade jinde naatuta maatiti ɗo ko fuuniɓe gele joɗɗini toon tilakuema yeeya Allah ono wi wa qarna fi buyutikum ɓe ndaari oɗo karama koojo on no Cheikh Abdoullahi Jarullahi ibnu Jarillah ɓe waɗi deftere no inne mas'uliyatil mar'atil muslima ɓe maatiti daganto sonnaade yaltugol yeeyoya ka yaat aray ko yo anndu ko ma heɓa sartiji ɗiɗi si ɗum daganoomo ma sartiji ndaw arano ko yo taw kanko sonnaajo on o alaa ko dépense amo si tawi hawri mo mari ko dépense amo haray yaltugol yeeyoya ka yaatu no harmi si o yalti haa o arta haray ko bakkatu tun o jogi ɓe maati ɗimmum ɗum koyo taw kanko suddiɗon mo waɗi hijabu shar'i hara futti yaltata e makko wona yeeso ngon wona newe ɗen ɗiɗi wona koyɗe ɗen hay feɗango makko ngol yaltata ka yaade ɓe maati tammum ɗum koyo taw kanko oɗo suddiɗo e hoore makko tigi si tawi mo jooɗi toon kiliyan ala hakkunde makko e gorko janan jaragol ɗon kiliyan hakkunde ma an e gorko janan ɗa timodima ka yaat ka jalano toon worɓe jananɓe o wi yaw ruttoɗa wona ka suudu ko ɗum ɓurma moƴƴande tawiɗan haray ɓeeɗo sonnaɓe no hani wattande hakkil moƴƴa ɓe yimtito e ɗiɗo hijabuji maɓɓe sari a yankoji
أرى أوضو كشرط جوتو إسيروت صحة الحجاب ما يدي شرط بجئ بسوطة إنه كهانا بثانية مؤية كده. أرى هذا وبالله التوفيق، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Allahumma de jotti ha oɗo muhadara o timma tis partiji ɗum fo e timma wulutta hande kadi ƴaɓowo gollitira e salotoɗo ñalorma hara o taɗi kono haare laaɓanimo kan yettite makko ko laaɓi fot. eɗen toro Allah yo Allah yoɓu ɓiɓɓe men ɓen ko ɓuuri e moƴƴude o waɗani enen kadi min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. no wawi yeddude aɗaninratema are musidɓe julɓe teddude eɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo bani adama e jinna fiyoɓe rewmo. Allah subhanahu wa ta'ala daali wama khalaqtu l-jinna wal insa illa liya'budun. o wini tagirali jinna e yimɓe sowona fiyoɓe rewan. ngal ɗo dewal o waɗani en sariya, o ɓanginani en ko honno rewirtenmo ha o welto. kanko Allah subhanahu wa ta'ala e nder kaɗo diina makko laaɓuka e sariya makko laaɓuɗo on o sar'inani sonnajo juuɗo on kadi ko honno o jogitorta teddungal makko ngal o rewa Allah weltano